האב איך נאכאמאל נישט קיין רעקארדער, סאו, כ'מיין א קעמערע, איך האב א רעקארדער. סאו איף יו אר סקעירד אוו שאואינג יור פעיס, יו דאנט האוו טו בי סקעירד. איטס אלוועיס א גוד טינג אין איט, זעהסט? ווי האוו ווערי קאלערפול פעיסעס העיר טודעי. ברוך השם. און היינט איז, וואס איז העיר? סתם משוגע. היינט איז די דריטע שיעור פון אונזער סיריס וועגן די נשמה. מ'האט נאכנישט אנגעהויבן באמת. סאו, צוביסלעך פון אנהייבן. אפטער לייק טען שיעורים מעיבי וויל סטארט די עקטשועל עקטשועלי נאו סאמטינג. באט בקיצור המעשה, לעטס סעי וואט ווי וואט ווי סארט אוו מ'האט אנגעהויבן צו צו פארשטיין די לעצטע צוויי מאל, און דען ווי קוד מעיבי בילד אן דעט, אר דזשאסט סתם אזוי לערן סאמטינג. סאו אונז האבן געטרייט צו מסביר זיין פאר די עולם לעצטע מאל בעיקר, לאסט וויק, און טו וויקס עגאו אין א דיפרענט וועי, דעט ווי דאנט נאו עניטינג. דאס איז די עיקר, די עיקר הסבר, די עיקר טעיק אוועי. און ווי דאנט נאו עניטינג איז א ביג חידוש, ביקאוז מאסט פיפל נאו וועי טו מעני טינגס, רייט? ווייסט שוין אז א נשמה איז דא נפש און רוח און חיה און א גאנצע גרויסע טשולנט וואס יואלי לאזט נישט ברענגען. און דער אמת איז, מען קען נישט מיט טשולנט, איין שטיקל פאפקארן קען מען פארשטיין. ענד איטס ווערי אינטערעסטינג עקטשעלי ביקאוז ביקאוז אוו די אינהעריטענס דעט ווי אינהעריטעד, יא, אונזער ירושה וואס אונז האבן גע'ירש'נט, איז קומט פון א זייער אסאך, אזוי ווי יעדע איינער איז א אייניקל פון אסאך זיידעס, דער געווען א ליטוואק, דער געווען א חסיד, דער געווען א ליובאוויטשער, דער געווען א מתנגד, און אזוי ווייטער, סאו הי טורנס אוט טו בי פריטי קאנפיוזד. ביקאוז יו אסום דעט יו העוו טו סארט אוו ריספעקט, עט ליעסט ריספעקט דארף מען טאקע, באט יו העוו טו בעליוו עווריטינג דעט יור זיידעס בעליווד, סאו א לאט אוו אידן טאקע טורן אוט טו בי לייק בעלזער ליובאוויטשער ליטוואקס, וויטש איז א ווערי וויערד טינג טו בי, ענד איטס וויערד ביקאוז איטס נאט אינטערנעלי קאנסיסטענט, מ'קען מאכן עפעס א שטיקל תורה, דעטס וואט איים, וואן אוו די טינגס דעט איי מין ווען איי סעד דעט ווי נאו טו מעני טינגס, איך ווייס שוין סיי חבד און סיי בעלז און סיי רבי חיים בריסקער. יור סעינג איטס א דאבל לייף. ענד נאו, דאבל לייף, ס'איז, כ'ווייס נישט, א טשולענט לייף. טשולענט און קוגל. נאו איי נאו אלל דיס טינגס און איך מיין אז איך פארשטיי לג בעומר, די ענין פון לג בעומר על פי ר' שמעון שקאפ, נאו, דער'ס נאו לג בעומר אקארדינג טו ר' שמעון שקאפ, יו העוו טו בי עיבל טו עקסעפט דעט. נישטא אזא זאך, אויב דו ווילסט לג בעומר, מעיבי דער איז, באט איטס נאט ריעלי. איטס א דוחק תירוץ, לייק איטס לייק יו נאו, איטס לייק א קאר וויט א, דעט ריידס אן טרייענגעלס. מ'קען, באט ס'איז נישט געמאכט, יא, אינסטעד אוו ווילס. איטס נאט מעיד פאר דעט. איטס ענד. און איף יו וואנט יו האוו טו טשוז, מעיבי יו האוו טו טשוז, מעיבי יו דאנט האוו טו טשוז, מעיבי יו דזשאסט וואנט טו בי לייק מיר דעט יו דזשאסט וואנט טו אנדערסטענד טינגס אן דעיר אוין טערמס, אבער עטליעסט מען ווערט ווייניגער צעמישט, און דאס איז א זייער גוטע זאך, ווען מען איז ווייניגער צעמישט קען מען עטליעסט טראכטן, קען מען אנהייבן צו האבן דעת, קען מען אנהייבן צו האבן אפיניענס, קען מען אנהייבן צו האבן שאלות, עטליעסט סאמטינג. סאו איי וואנטעד טו סעי א משל, עקזעמפל אוו דיס, לכבוד לג בעומר טאקע, און דען וויל מאוו אן טו מאר סיריעס סטאף. עקזעמפל לכבוד לג בעומר העז טו דו וויט אזא קשיא דעט ס'איז דא אחרונים וואס פרעגן אז אין שואל ומשיב פרעגט די קשיא ס'דא אנדערע ספרי דרוש קען מען טרעפן די קשיא באט די דיפרענס ביטווין דעם ענד הים איז דעט פאר ספרי דרוש דעס איז וואן אוו די וויערד טינגס סאם אוו דעם עט ליעסט דעט דערס נעווער עני ריעל קשיות אין די ווארלד אלעס איז נאר אזוי ווי יענער האט געזאגט קען נישט די שיעור קען נישט לענגער קען נישט אפגעפרעגט ווערן ס'קען נאר לענגער ווערן רייט. נאך א קשיא, קען מען צולייגן נאך א תירוץ. העלא, יעצט איז געווארן קערצער, האסט אפגעפרעגט די פריערדיגע שטיקל תורה, נא, איט אנלי ביקאמס לאנגער. סאו א לאט אוו ספרי דרוש לייק דעי העוו גוד קוועשאנס דעטס סאמטינג עקטשעלי וויערד, סאמטיימס יו ריעד סערטען חסידישע ספרים דעי העוו ריעלי גוד קוועשאנס, ענד דער תירוצים אר לייק, ווען יו ריעד די תירוץ יו ריעלייז יו דאנט ריעלי העוו די קשיא, איטס דזשאסט לייק אנאדער שטיק, אנאדער לייק פסוק וואס מ'קען צוזאמשטעלן, דאס איז די בחינה פון וואטעווער און אזוי ווייטער. סאו, ס'דא א קשיא וואס שטייט אין, מ'לערנט וועגן לג בעומר. איז בקשיא. איז דא א קשיא וואס ווערט געברענגט אין, כ'ווייס נישט, אין שפעטערדיגע חסידישע ספרים קען מען עס אפילו טרעפן. אז וואס איז פשט, אזוי ווערט די נוסח הקשיא פון די צומישטע מענטשן. וואס איז פשט אז ביי משה רבינו'ס יארצייט וואס איז ז' אדר, פאסט מען, כ'ווייס די חברה קדישא מאכט עפעס א טייל פון סאמטינג, סאמטינג סעד. און ביי רבי שמעון בר יוחאי'ס יארצייט וואס איז לג בעומר, וואט? יא. איטס נאט ריעלי היז יארצייט באט לעטס אסום איט איז, אר עט ליסט ווי דאנט נאו דעט איט מייט, איטס דזשאסט עז לייקלי טו בי היז יארצייט עז עני אדער דעי אוו די יער, סאו ס'קען זיין, די טשענס אוו וואן אין 365 בערך. יא אבער ס'שטייט נישט אז ס'איז לג בעומר, ס'שטייט נישט, ס'איז א גאנצע שמועס דא. ניין איך וועל שוין זאגן, ס'שטייט אין די אידרא וועגן אז ווען ער איז געשטארבן האט ער געמאכט פרייליך, די קשיא, אמת, די קשיא איז שווער אן דעם, ביסטו גערעכט. ניין, ניין, ס'דא צוויי זאכן וואס שטייען וואס האבן נישט קיין שייכות, דזשאסט טו בי קלעיר. רייט, ניין ס'קען זיין אויך ס'שטייט אז אז ר' שמעון בר יוחאי'ס טאג וואס ער איז געשטארבן איז ער געווען פרייליך, שטייט אין די זוהר אין פרשת האזיני, און די אידרע, און ס'שטייט אויך אז לג בעומר איז א פרייליכע טאג אין סאם פוסקים. יעצט קען מען צוזאמשטעלן די צוויי זאכן און זאגן דאס איז דאס, און ס'איז אפשר שטייט עס אין אריז"ל לויט איין גירסא וואס איז לכאורה א טעות, אבער און שטייט אין חסידיש פארשידענע ספרי אחרונים די די ווארט, און די קשיא נעמט אן די זאך, הגם ס'איז א קשיא. יא? שטייט דאך אזוי. פארשידענע, געוויסע חסידישע ספרים, יא. ווייל ס'איז בעיסד אן א מיסטעיק, זיי האבן געמיינט אז ס'שטייט יום שמת, עכט שטייט יום שמחה, ס'איז א גאנצע, א גאנצע אריכות אין די. איטס א מיסינג א ח', אר וואטעווער, עפעס אזוי. יא, על כל פנים דאס איז, דאס איז א שמועס פאר זיך, נישט אינטערעסאנט. סתם נישט סתם היסטאריע. על כל פנים, אזא פרעג קשיא פרעגן זיי. דעטס וואן, דעטס די על פי פשט. דעטס די פשט פשט. די קבלה די חסידישע פשט איז ביקאוז רבי שמעון בר יוחאי דייד ענד דעטס א העפי טינג סאו אקארדינג טו די ליובאוויטשער סאו יו סי דעט דערס א קוועשאן איווען וויטאוט איווען וועדער הי דייד אן דיס דעי אר נאט דערס סאמטינג פאני אן די עקזעמפל אוו משה רבינו דזשאסט שאוס דיס סאו ריעלי אין אנדערע ווערטער סאו דאס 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 איים קאנפיוזינג יו טו מאטש באט דיס איז אלל איי וואס טרייענג טו סעי דעט סאם ס'דא ספרי דרוש וואס פרעגן אזא קשיא סאו וואס איז פשט אז משה רבינו'ס יארצייט איז מען צובראכן און רבי שמעון בר יוחאי'ס יארצייט פרייליך באט נאו ס'איז א פירכא. אין אדער ווארדס, נאט אנלי יו קען עסק לייק היז סעינג, נאט אנלי ביי משה רבינו'ס יארצייט, עקארדינג טו עניוואן דעטס נארמאל, אלל די נארמאל דזשוס, איי קאל דעם נארמאל דזשוס, אוו קאורס דער נאט נארמאל, באט סופאוזעדלי נארמאל דזשוס, איז ווען איינער שטארבט איז א שרעקליכע זאך, ווען ער שטארבט נישט, סאו די פוסקי למות דען יור העפי, אקארדינג טו יו, נאו, דייאינג איז וואט מעיקס יו העפי, רייט? ענד די סעים טינג, ענד ווי קען עקטשעלי שאו איט אין הלכה אלסא, איטס נאט אנלי, איטס נאט אנלי. נאט אנלי אין דיס אין דיס ספעסיפיק טינג רייט אין הלכה איט סעיז איט סעיז אין מסכת כ'ווייס דארט נדרים יום שמת בו אביו איז א וועי אוו סעיאינג א דעי דעט יו פאסט ענד איט סעיז די אביו רבו דעטס די לשון אווער דער די דעי דעט יור פאדער יור אדער טאטע אדער רבי געשטארבן איז לייק איווען א יד אינסטעד פון זאגן אז איך גיי זיין מתענה זאגט מען איך גיי זיין אזוי ווי די טאטע'ס יארצייט און אזוי איז טאקע געווען די מנהג ביי אלע אלע דורות אז די טאטע'ס יארצייט פאסט מען אנטיל סאם חסידישע אידן קעים ענד סעד סאו אווער דער גאוס סאמטינג לייק דיס קודם איף יו דאנט פאסט יו מעיק א סיום סאו יו פוט פראם פאסטינג בקיצור מ'מאכט נאר א סיום בקיצור בקיצור מ'עסט און מ'טרינקט און מ'פאסט נישט אקעי און זיכער ביי א רבי'ס יארצייט פאלט נישט קיינעם איין צו פאסטן מעיבי דערס סאם פיפל דעט סטיל פאסט ביי די רבי'ס יארצייט אבער באופן כללי עוועריוואן דזשאסט העפי סאו דיס איז אפסייד דאון סאמטינג וויערד סאו וואטעווער תירוץ איז סאו נאו דיס האול מהלך צו א תירוץ קען מען זאגן אז א תירוץ על פי נגלה איז טאקע סעד אבער על פי נסתר דארף מען זיין פרייליך ווען מען שטארבט גראדע איז טרו דיס תירוץ באט איטס דזשאסט א שטיקל תורה ווען יו סעי איט דיס וועי. סאו איך איך האב געטרייט נאך מענטשן האבן זיך געדינגען מיט מיך אבער כ'מיין אז נאך אלץ מיין ווארט איז אמת. און תירוץ איז א תירוץ אבער די קשיא איז איז מאר טרו. דעט דערס טאקע א ווערי ווערי ביג טשעינדזש אווער העיר דעט העפענס ענד איטס סאמטינג דעט ווי האוו טו נאטיס אין אלעס אונז לערנען לג בעומר למשל אדער ווער ס'לערנט חסידישע ספרים אדער ווער ס'לערנט רמב"ם ספרים פילאזאפיע ספרים ווי נאטיס דעט ענד איטס אימפארטענט טו נאטיס אלדאו איים אן די סעקאנד סייד טעארעטיקלי. באט ס'איז עטליסט וויכטיג צו נאטיסן אז ס'איז דא, ס'איז דא א געוויסע וועג ווי אזוי אידן, איך רוף עס תלמודיק דזשוס, רעביניק דזשוס, האבן אנגעקוקט די וועלט, אנגעקוקט די תורה. ס'איז דא אז זיי האבן געהאט א וועג, אונז זענען זייער זיכער, און ס'איז דא מקובלים אדער חסידים וואס זענען זייער גוט אין משכנע זיין מענטשן אז ס'איז דא די פילאסאפן וואס זיי קוועטשן אריין די תורה וואס זיי ווילן זאל שטיין אין די תורה. און ס'איז דא אונז וואס אונז גייען מיט די מסורה און זאגן פשוט וואס ס'שטייט, באט דעטס פאלס. זאגן פשוט וואס ס'שטייט איז ליטוואקעס. דאס סאם מעיבי, מעיבי, סאם ארידזשינעל ליטוואקעס, נישט די היינטיגע ליטוואקעס וואס זענען גר"א'ניקעס, באט עכטע ליטוואקעס. אדער אין אדער ווארדס נארמאל דזשודיאיזם. חסידים זאגן נישט וואס ס'שטייט, מקובלים זאגן נישט וואס ס'שטייט, זיי זאגן סך הכל נישט וואס דו זאגסט שטייט נישט שטייט, נאר עפעס אנדערש וואס שטייט נישט שטייט. דעטס די האול דיפרענס. יו אנדערסטענד וואט איים סעינג, רייט? דער דזשאסט לעס אנעסט אבאוט טעלינג יו די סאורסעס ענד וויי דעי טינק טינגס לייק דעט, וויטש איז אנאדער האול שמועס. באט באט אין ריעליטי דער איז א טוירד וועי, ענד די טוירד וועי איז ריעלי קאלד ליטוויש, ליטוויש איז נאט א גוד ווארד קאוז היינטיגע ליטוויש איז אלרעדי א האול א האול טשולנט אלסא, באט דער איז א טוירד וועי ענד איטס לייק די חתם סופר אר די נודע ביהודה, איך רוף עס די סופר נודע ביהודה, אלדאו דעי אלסא אר קאנפיוזד, באט אין סאם וועיס די חתם סופר איז קלאוסעסט טו דיס. ענד וואס איז די וואס איז די זאך? סאו למשל, איך זאג נאך, איך זאג דא א משל. סאו למשל, למשל, דאס איז די אווער סוגיא, למשל אין אונזער סוגיא. איטס א ווערי ביג קוועשאן, ענד דיס איז א ווערי סיריעס פילאסאפיקל קוועשאן, אוו קאורס. און אונז רופן עס די קוועשאן פון די פון די נשמה, רייט? און אונז האבן גערעדט לעצטע וואך, און 2 וואכן צוריק, אז דא זייער אסאך פלעצער ווי די שאלה פון וואס מיינט א נשמה, אדער וויאזוי ארבעט א נשמה אין א גוף, קען איינשטיין, רייט? ס'קען ס'קען איינשטיין, דאס איז וואן אוו אווער ביג יסודות, ס'קען איינשטיין אזוי, ס'קען איינשטיין ביי רובאשקין, ס'קען איינשטיין ביי אדער זילבער, איטס א האול דיפרענט, האול דיפרענט, מעיק מינס סאמטינג דיפרענט, איי פאונד מאר דוגמאות פאר דיס, כ'וועל געט טו אין א סעקאנד, מאר עקשעל היסטאריקל דוגמאות פאר דיס, באט דאס איז איינע פון די, סאו רייט, נאו וואן אוו די פלעיסעס ווי ס'קען נישט איינשטיין, איינע פון די פלעצער ווי ס'קען איינשטיין. איז בעצם אין די שאלה, ס'איז דא אזא שאלה, וואס וואס איז אויב א מענטש דארף מורא האבן אדער זיין סעד אז ער שטארבט אדער זיין טאטע שטארבט, איז א ווערי סיריעס פילאסאפיקעל, איטס נאט פילאסאפיקעל באט איטס א קוועשן, ס'איז דא א קוועשן וויטש איז, סאקרעטיס טאלקט אבאוט איט אין א פיו אוו היז בוקס, כ'מיין פלעטא'ס בוקס, אר יו סופאוזד טו בי עפרעיד אוו דעט? ווערי סיריעס קוועשן. נאו וואט דיס קוועשן אין וואן וועי אין וואן סענס מינס, וואט דאס איט מין טו בי א פערסאן? וואס דאס א פערסאן? סאו איז אזוי, בקיצור הגדול, בקיצור ווען איטס איף א פערסאן, אזוי זאגט סאקרעטיס, סאקרעטיס העז דיפרענט גירסאות אוו סעינג דיס, באט ווערי פעימעסלי אין היז אין די פידא, וויטש איז לייק סעט רייט פיו אווערס ביפאר הי דייס, סאו לייק ר' שמעון האט ראוט א בוק א פיו אווערס ביפאר הי דייס, סאקרעטיס ראוט פאר בוקס, דערס א דערס א סיריס לייק אין די דעיס ביפאר הי דייד, אין פלעטא'ס אין פלעטא'ס דיאלאגס דערס פאר איי טינק פאר דיפרענט בוקס סעט אין די סאקרעטיס טרייעל ענד דעט רייט. די אפאלעדזשי. עס איז אזוי געשען אזוי ווי דער איז געשען נו עס איז ווער עס איז בחינת וואס וואלט געדארפט זאגן דעמאלטס ער האט יעצט טאקע געזאגט איי דאנט נאו עקטשעלי פלעטא סעיז דעט הי וואזנט דער וואן אוו די קיוט טינגס דעט הי סעיז דעי טינק דעט הי וואזנט דער איינער האט אים געזאגט וואס איז געווען סאו איטס אלרעדי לייק הי הי העז ען אליביי פאר וויי היז מעיקינג איט אפ אקעי נישט מעיקינג אפ עס איז א סטארי וואס ווילסטו פרעגן ווילסט נישט היסטאריש געשען איטס טרו דעט דער וואס א גיי סאקרעטיס איטס טרו דעט עניוועי נאו איטס טרו דעט דער וואס א גיי סאקרעטיס איטס טרו דעט הי העד א טרייעל טרו דעט הי גאט קילד איף הי עקזעקטלי סעד דיז ווארדס און אזוי ווייטער, איי וואזנט דער סאו איי קענט טעל. באט עטליסט עטליסט דעטס די סטארי, איך זאג א ווערי סימילער האב מיך געגייט צושטעלן, איטס א ווערי סימילער סטארי, ענד הי ראוט. יא, איטס א האול, איטס א האול. איטס א האול. על כל פנים, נאו באט די איידיע איז א איידיע. הקיצור, ענד הי ראוט דערס טרי אר פאר בוקס דעט אר ריטן אין דיס אין דיס תקופה, סאו די פידא איז די מאסט מאסט וואן אוו די מאסט פעימאס וואנס. ווער הי איז היז פרענדס וויזיט הים אין דזשעיל ביפאר הי ביפאר הי ביפאר הי איז טו בי עקסעקיוטעד אר סואיסיידעד האועווער יו וואנט טו קאל איט ענד ענד היז היז קול יו נאו ער עסט פרישטאג ענד דערס וואן אוו דעם דערס אנאדער האול דיאלאג ווער דעי עסק הים אקעי אונז קען דיך ארויסשמוגלען פארוואס קומסטו נישט מיט און הי העז א האול שטיקל תורה דעט איטס נאט פעיר פאר אים טו שמוגל זיך ארויס דעטס די קריטא קריטא הייסט עס? ענד דען דערס דיס וואן ווער הי סעיז יא וואס איז. שטארבט יא. איים פריטי העפי טו דיי, איך מיין כל ימי ישימו בערך בערך אזא לשון, כל ימי מסתער על מתי יבא לידי, ס'קען מען שטארבט יא. און ער איז מסביר באריכות אז פאר פילאזאף, און דאס איז וואן אוו היז ווערי ביג פוינטס, און איך זאג נישט מדויק יעצט ווייל איך האב עס נישט היינט דורכגעקוקט אבער אז פאר באט דעטס די סאמערי סטארי, דעט פאר א פילאסעפער דעט איז א גוד טינג. נברא א טאג פריער. נאו, דעטס דעטס א פעסימיסטיק וועי אוו סעינג איט, הי העז א ווערי אפטימיסטיק וועי אוו סעינג איט, הי סעיז, איי עם נאט העיר טו קעיר פאר מיי באדי, איים מיי האול לייף וואס נאט אבאוט קעירינג פאר מיי באדי, והא ראיה, איך בין נישט געווארן קיין גביר, איך בין נישט געווארן קיין פאליטיקאנט, איך בין נישט געווארן קיין קיין רבי, וואטעווער, אלל די טינגס דעט יו קוד דו טו קעיר פאר יור באדי, וואס בין איך געטון? געווען א פילאסאף, וואס איז א פילאסאף? א גיי דעט קעירס פאר היז סאול אר פאר ווירטשו, קעירס פאר היז סאול מאר דען היז באדי. איי קעירד פאר נאוינג די טרוט וויטש איז סאמטינג דעט די סאול דאז נאט די באדי, דאס איז נאך א שמועס פארוואס איז אזוי אז דוד המלך האט דוד? אז וואס? טוב לכלב המות? ניין, דאס איז אנדערש ווי שטייט אין גמרא, איך וויל זאגן גלייך דאס איז א זאך וואס שטייט נישט אין קיין איין גמרא, נישט אויף די נוסח, טור רבי עקיבא און די אלע זאכן, שטייט נישט אויף די נוסח אין קיין איין גמרא, נישט איך זאג דאס, די רמב"ן זאגט דאס, סאו איי העוו איי העוו גוד ראביניק אוטאריטי דעט דיס איז נאט א ראביניק וועי אוו טינקינג, באט. די סאקרעטיס זאגט דאס בערך אז ס'איז גאנץ גוט און ער ברענגט א גאנץ מאסט אוו די דיאלאג איז ברענגינג ראיות דעט א פערסאן העז א סאול און די סאול זיין בעיסיק שטיקל תורה איז וואס איז א סאול? איינע פון זיינע שטיקל ס'איז נאך שטיקלעך תורה וואס איז א סאול? א זאך וואס מאכט לעבן רייט? סאו א זאך וואס מאכט לעבן מאכט נישט קיין סענס אז ס'זאל אליינס שטארבן סאו די גוף שטארבט באט די נשמה וואס מאכט די גוף לעבן סאו דעט דאזענט דיי סאו דערפאר סינס איט דאזענט דיי און סינס הי איידענטיפייס וויט דעט דעטס וואט הי איז אלל אבאוט און דעטס וואט הי וואס אלל אבאוט די האול טיים די גוף איז אנלי לייק א איטס סאמטינג דעט באדערס הים הי ליטערלי הי ליטערלי סעיס דעט דיס איידיע דעט פערסאן אין היז אין היז באדי איז לייק אין דזשעיל איז לייק די שטייט אין די ער קען יא ער קען יא ער האלט אז מען קען יא פארקערט מיט די גוף קען מען נישט מיט די נאר מיט די נשמה קען אזוי זאגט ער איך קען נישט אריין איך קען נישט יעצט מסביר זיין פארוואס ווייל איך האב נישט צוגעגרייט די נקודה. ער גלייבט אין נשמה. רייט ער גלייבט אין א סעפערעט נשמה ווערי קליערלי ער גלייבט אז די נשמה פארקערט די גוף שטערט נאר צו טראכטן די נשמה טראכט אדער טראכטן איז די נשמה קענסט אפילו זאגן אין די וועג. איז א סעפערעט זאך. ניין אוו קאורס נאט, ער טראכט וועגן גאט און וועגן די גוד, וועגן די פארמס וואטעווער, וועגן זאכן וואס זענען נצחיות'דיגע זאכן. גאט וויזעווי די פיפל, גאט וויזעווי די עיליענס. יא, די עיליענס. ניין, די, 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 וועל די איידיע אוו די גאד אר די וואן, וואטעווער היז ווארדס פאר דיס אר. טינגס דעט אר נאט רעלעווענט טו דיס ווארלד עט אלל, רייט. אוו קאורס, קאוז ווען נישט שטימט דאך ווייטער נישט. יא אבער וואס גייט אים אן אז ס'דא באדיס, די נשמה די נשמה. ס'גייט אים נישט אן, ס'איז נישט געווען, ער זאגט ער האט נישט קיין טענות אויף צו לעבן, זעסט ער איז נישט קיין תולה שלא נברא מענטש, ער האט נישט קיין טענות, מאסט אוו די טיים די לעיטער פלעטאניסטס האבן טענות פארוואס אויב ס'איז אזוי גוט צו זיין נשמה איז דאך נישט פעיר אז עס איז געווארן א גוף אזוי ווי די תניא האט טענות, ער האט נישט קיין טענות, פארוואס? ער איז א נשמה א ביליאן יאר, ער רעגט זיך ער רעגט זיך אויף א גוף 90. עקזעקטלי. עקזעקטלי, זאגט זייער גוט, פארוואס זאל ער זיך רעגן? האט ער, מען גיבט א דזשאב, ער האט א דזשאב ער האט צו טון, ער טוט עס בנאמנות, און יעצט איז ער געענדיגט, גאנגען ווייטער, אויב ער וועט נישט שטארבן דארף מען שטארבן, אויב נישט שטארבן דארף שטארבן, ער איז געווען זיבעציג, וואזנט א יונג גיי, סעווענטי יערס אולד, וואטעווער, שוין, גענוג געהאט, מען גייט שטארבן, ענד היז ווייף איז קרייאינג, יא, היז ווייף, זי פארשטייט נישט, וויינט זי, וואס האט ער צו וויינען? טאמער וויינט ער, וויינט די נשמה, אפשר זיין גוף וויינט, זיין גוף טאר אויך נישט וויינען פאר די גוף? הי דאזענט קעיר, הי דאזענט איידענטיפיי וויט היז באדי, דעטס מעיבי וואן אוו די טינגס, הי טינקס דעט היז האול טינג, הי אגריס דעט איף, דעט היז ווייף, הי אנדערסטענדס דעט היז ווייף דייד, הי דאזענט ריעלי קעיר אבאוט הער. באט היז ווייף איז דער קרייאינג און סעיס געט אוט אוו העיר יו דזשאסט באדערינג מיי השגות, איך מיין עס איז נישט קיין וועג, איך זיץ דא און לערן, דו קומסט און דו וויינסט אז מען גייט שטארבן, וואט קיינד אוו א טינג איז דיס, ליטערלי ס'איז סאטש א שטיקל אווער דער, לייק היז ווערי נאט, ווערי נאט מענטשליך, עט ליסט אין דיס סענס. פעימעסלי איז ער אין שלום בית, סאו ס'נישט קיין ראיה, קיצור, עט ליסט אזוי גייט די מעשה, אונז ווייסט אויך נישט צו ס'איז אמת, אבער די מעשה איז אז ער האט נישט געהאט קיין שלום בית, סאו מעיבי דעטס וואי, על כל פנים, מעיבי דעטס וואי הי ביקעים א פילאסעפער, דעטס לייק די דזשאוק גאוס, רייט? און ס'איז בעסער צו שטארבן, הא? נאט דעטס פיין. על כל פנים, דיס איז היז ווערי סיריעס שטיקל תורה, היז ווערי סיריעס בעליף, ענד הי טרייס טו ברינג א לאט אוו פרופס פאר דיס, און מען פרעגט אפ די פרופס, און ער ווערט נישט נתפעל, ווייל דער איז א פילאסאף, ער פרעגט, יו סי, ווערי אינטערעסטינג, ביג דיפרענס פון א פילאסאפער און א, לייק א רעלידזשעס פערסאן, רייט, אין דיס שטיקל תורה ווער היז סיטינג און איז גאנא דיי אין א פיו אווערס און הי, און הי, און היז סעינג דעט היז נאט אפרעיד אוו דעט ביקאוז היז סאול איז גאנא ליוו אן, און דען דיס תלמיד זאגט אה, דער רבי זאגט א קשיא, א ראיה, באט די ראיה שטימט נישט, כ'מיין, עס זעט אויס אז מען שטארבט יא, אקעי, אז דו זאגסט אזוי, זאגט ער, כ'מיין, ער ווערט נישט פארלוירן, עס איז א שמועס, א שטיקל תורה, מען לערנט. זעט אויס ווי א בראוקער טרייט צו באקומען זיין קאמישן, ער זאגט וואס מען וויל. נאר פארקערט, ער זאגט נישט וואס מען וויל, היז נאט טרייאינג טו, דאזענט העוו א גאול אין מיינד, אפישעלי עט ליסט, הי סעיז, דיס איז וואט איי בעליוו און איי העוו מיי פרופס, און הי האנדלס די פרופס, ער זאגט נישט, היז נאט טרייאינג טו, אויב מ'וועט זאגן אז נישט גייט נישט זאגן אוי וויי יעצט גיי איך דארף איך יא מורא צו שטארבן, דאזענט סיעם טו באדער הים, באט הי העז א ריזען וויי, נישט קיין חילוק. על כל פנים, דיס איז דיס, דיס איז די פידא אוו, אר פיידא, איך ווייס נישט ווי מ'זאגט, אוו סאקרעטיס און פלעטא, ענד דיס איז דעיר ביג טינג, ענד דערפאר, ענד דערפאר אקארדינג טו, גייט צוריק, אקארדינג טו פילאזאפי, אקארדינג טו עט ליסט סאם אוו די גרעיטעסט גריק פילאזאפערס, דעט איז נאט סאמטינג טו בי סעד אבאוט, נאט יור אוין דעט, ענד דעי טינק דעט סאמאן איז אפרעיד אוו דעט איז א בעיבי, אר א וואמען, וואטעווער, נישט קיין נארמאלע מענטש. ענד אוו קאורס דיס קאנעקטס טו. ניין, איינער וואס פארשטייט נישט, דאס איך מיין צו זאגן, איינער וואס פארשטייט נישט, און פארשטייט נישט האט מען מורא, אדער די זעלבע זאך ווען איינער אנדערש שטארבט, דאזענט ליטערלי סעי דער, באט דעט סיעמס טו בי וואט ס'קומט ארויס. איינער וואס פארשטייט נישט, איינער וואס א גוף איז מאכט מער די נשמה קאראפטעד. עפעס אזוי, רייט. ווייל די נשמה פארשטייט זיכער. איך פארשטיי, דעטס וואט, וועל, יא, לכאורה. על כל פנים, יא יא, אמת, לכאורה דארף אזוי זאגן. האט ער אויך געלעבט אין טומאת נשים? יא, סאם אין סאם וועי, איך מיין עטליסט דעטס די לשון, איך ווייס נישט. על כל פנים, איך גיי נישט אריין, דאס איז נאך א שמועס. באט, וואט עם איי סעיאינג? ענד די סעים טינג איף סאמאן עלס דייס, לכאורה יו שוד בי פריטי העפי, קאוז די גיי, כ'מיין, ס'גייט דאך אים גוט, אויפן די וועלט דארף מען זיך מצטער זיין אויף יענער וועלט נעבעך צרות, באט אויף יענער וועלט האט קיינער נישט קיין צרות, ביי דעפינישן, יו קענט האוו צרות, הי דאזענט בעליוו אין שכר ועונש, דזשאסט טו בי קלעיר, רייט, איטס נאט דעט ווען יו דיי איז גיין אין בית דין של מעלה, און דעמאלטס וועט מען דיך שוין איינמאל אנפאטשן, רייט, דען יו שוד בי עפרעיד אוו דעט, דעטס אנאדער ריזען טו בי עפרעיד אוו דעט, און איי טינק א לאט אוו פיפל קאנפיוז דיס וויט פיער אוו דעט, ווען די גריק פילאסעפערס טאלק אבאוט פיער אוו דעט, דעיר נאט וואריד, א היימישע איד דארף מורא האבן פון טויט ווייל דעמאלטס גייט מען שוין איינמאל געבן פעטש, פארשטייסט? דעטס נאט די פיער אוו דעט, דעטס פיער אוו עונש, דעטס ווערי דיפרענט, איי טינק פיפל. רייט. הו? הו איז אפרעיד אוו דעט? נאו דער נאט נאט אפרעיד אוו. נאו דערס טרי טינגס, סי דיס איז וויי רעשענלי יו קוד בי אפרעיד דעט יו גאנא כאפ פעטש, פיינעלי איים גאנא געט מיי פאנ וואט איי דעזערוו, פארשטייסט? ס'געווען א חסידישע איד, אקעי כ'גיי נישט אריין אין אלע שטותים. כ'האב אבער ממש גוט פארשטאנען די תירוץ פון יעצט פון זיך אליין פארוואס מ'טאנצט ביי רבי שמעון בר יוחאי. איין מינוט איין מינוט איין מינוט. כאפ עס ארויס כאפ עס ארויס. יא זייער גוט. איש אלוקים. כ'קום שוין אן. געדענק אז ער האט נישט קיין גוף. כ'קום שוין אן, כ'קום שוין אן. יעצט, וואס האב איך געוואלט זאגן? נאו, פארגעט איט. סאו פיער אוו דעט קען מין טרי טינגס. איט קען מין פיער אוו בינג נאטינג, וויטש אקארדינג טו מאסט פילאסעפערס דאזענט מעיק סענס, קאוז איף יור נאטינג דען דערס נאטינג טו בי וואריד אבאוט. באט דעטס וואט דעי סעי. אר דעטס וואט פיפל אר אפרעיד אוו למעשה. ענד איט קען מין פיער אוו פאנישמענט דעטס גאנא העפען דען. וויטש אסומס דעט יו אר גאנא סורווייוו ענד יו געט פאנישט, רייט? אר איט קוד מין פיער אוו די אננאון אר סאמטינג לייק דעט. הו נאוס? כ'ווייס נישט. אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט, כ'ווייס נישט, אדער גיהנום אדער גן עדן, כ'ווייס נישט, די נישט וויסן איז שרעקעדיג. אקעי. רייט. וועל, דעטס וואט דעי סעי. מעיבי דעי, קען אויכעט זיין. קען אויכעט זיין. נא נא נא. אקעי, מען דעט לכאורה שודנט בי. אקעי. באט וואט סיס די דארקנעס? יור אייז? איט באדערס יו דעט יור דעט יור דעט יור טינקינג מיינד גאוס אינטו א דארק ספעיס? איט דאזענט העוו אייז טו סי. וואטס די פראבלעם מיט נאטינג דעיר? דעט יו וויל בי עיבל טו טינק אוו יור ווייף באט סי נאטינג פאר עווער. באט די פעיר איז אנלי איף די מיינד וויל רימעמבער די ווייף ענד קידס, ביקאוז איף די מיינד פארגעטס די ווייף ענד קידס, איף איי טעל יו א בעיבי דעט וואס דזשאסט בארן גאוס בעק אינטו דארקנעס, איטס סאמטינג דעט קאנסערנס יו? דעט וואס אפיקורס, אפיקורס ביג ארגומענט. פאר דו ביסט געווען געבוירן, דו געדענקסט אז ביסט געווען זייער סעד פאר דו ביסט געבוירן געווארן? ניין. סאו דארף מען, אקעי, איך וויל אנקומען צו רבי שמעון בר יוחאי. בקיצור, אר יו קוד בי אפרעיד אוו פעין, מעיבי איט הארטס טו דיי, איי דאנט נאו, סאם פיפל. א בעיבי ווערט יעצט געבוירן און מען זאגט אז איים אפרעיד די נשמה גייט אין דארקנעס, וואט אר יו טאלקינג אבאוט, די בעיבי העז נאו מעמאריס, הי קעים פראם דארקנעס הי וויל ריטורן טו דארקנעס. אזוי שטייט אין קהלת, כי בחושך בהבל בא ובחושך ילך, עפעס אזוי, אקעי. אקעי רבותי. יא, סאו לעטס. אקעי, רבותי. סאו, אר יו קוד בי אפרעיד אוו פעין, סאם פיפל טינק דעט איט הערטס טו דיי, איטס לייק קל וחומר, איף דזשאסט דזשאסט טו בי הערט הערטס, סאו טו דיי וויטש איז לייק, איט שוד אלסא הערט, איי דאנט נאו איף דיס מעיקס סענס, באט איי געס איטס סאמטינג דעט פיפל טינק. על כל פנים, נחזור לענינינו, סאו, עקארדינג טו די. עקארדינג טו די, ענד עקארדינג טו דיס אלסא ווען סאמאן עלס דייס יו שודנט בי ריעלי סעד, דאס זיכער מאכט מאכט נישט עכט קיין סענס. יעצט איי מענטשן זענען סעד? איך ווייס, קשיא פאר מעשה. באט בפשטות יו שודנט בי סעד, איף יו טינק אבאוט אבאוט איט ריעלי שודנט איט שודנט ריעלי מעיק סענס טו העוו טו העוו אבילות ענד טינגס לייק דיס, ביקאוז איטס פאר שור נאט א בעד טינג. ענד אגעין אקארדינג טו דיס פיפל איט קען בי א בעד טינג, ביי די וועי איווען איף איט איז חייב עונש איט קענט ריעלי בי א בעד טינג, כ'מיין עס איז דאך א גוטע זאך אז מענטשן באקומען זייער עונש וויל מען זיין צובראכן, דארף דאך זיין געדעכטיגקייט אמאל אויף די וועלט, כ'מיין אז נישט. על כל פנים איז דאס איז די שיטת ה, אזוי עטליעסט האבן פארשטאנען פארשידענע גדולים שיטת פלעטו. סעלפיש טינג, לייק איף איי לוז א פרענד איים סעד, די פרענד איז נאט סעד, איים סעד, ער איז נישט סעד אז יענער איז געשטארבן, ער איז סעד אז איך האב אים נישט. יא, מ'קען דאס זאגן, אבער ס'איז א קליינע, אין הכי נמי, ס'איז א קליינע סעדנעס, נישט אזוי, נישט די שרעקליכסטע זאך אין דער וועלט, מ'דארף נישט יאמערן, יא, מ'קען קוויטשענען אביסל, נישט קיין חילוק, יא. אקעי, איך פארשטיי וואס דו זאגסט, באט איטס א סמאל טינג, איך פארשטיי, איך האב זיך צובראכן, ס'טוט מיך וויי, נישט געפערליך. איטס נאט א, איטס נאט א, בסדר. איטס א ווערי פעינפול טינג, עמאשענעל, עמאשענעל ריעקשאן, יו נאו. סאו אקארדינג טו דיס פיפל, אקעי, קען זיין, די פילאסעפערס דאנט ריעלי קעיר אבאוט עמאשענעל, זיי וואנט טו נאו וואט די טרוט איז. אקעי, סאו יעצט. איז געקומען, דאס איז די, איך וויל דא זאגן וואס איז די מעשה, דאס איז שיטת הרב אפלטון, פלעטא'ס שיטה, לכאורה. און ווי האב איך אנגעהויבן דאס? יעצט, ס'איז דא. א פילאסאפער קען לאמיר זאגן אנקומען צו א פלאץ ווי ער זאל זאגן אז צוברעכן די פינגער טוט נישט וויי? יא, אוו קאורס. יא? אקעי. שטיין דא נאך קדימה. אוו קאורס, אוו קאורס. אר איטס נאט א בעד טינג, איף איטס נאט א בעד טינג, דען יו שודנט בי אפסעט פילאסאפיקלי, אויב זיין אפסעט, בסדר, עסט דיך, עסט דיך נעמען א טיילענאל. ס'איז א אנדערע לעוועל פון פראבלעם, דאס איז דאך די נקודה. אקעי, איך וויל נישט, איך קען נישט מסביר זיין די נקודה, איך וויל, איך וויל, איך קען יא אבער. איר האט עס אריינגעווארפן, איך וואלט פארשטיין. יא ניין, איים, איך פארשטיי, ס'איז א קוועשטען, באט איי טינק דעט דער'ס א דיפרענס, אין הכי נמי מעיבי איטס גאנא הערט ביי טאט, אזוי ווי איך דארף א בענדעיד, באט דארפסטו א בענדעיד, דאס איז די גאנצע פסיכאלאגיע, איטס ווערי דיפרענט פראם לייק סאמטינג דעט איז ריעלי בעד, ביי אבדזשעקטיוולי, יא. כאילו, אין אנדערע ווערטער, נאו, לעטס, לעט מי גיוו די נפקא מינה, אי'ל גיוו די נפקא מינה דעט ספרים ברינג, רייט? די נפקא מינה וועט זיין אזוי, אויב ס'וועט זיין איינער וואס זיין טאטע מאמע איז געשטארבן, אזוי ווי איך קען עפעס א רבי אין בארא פארק, זיין מאמע איז געשטארבן, גייט אים נישט אן, מאמע שטארבן, איך מיין עס איז א נארמאלע זאך, רייט? דרכי שלום, האסט געמיינט זי גייט לעבן אויף אייביג? עס איז מסתם איז ער געווען אביסל סעד ווייל ער קען נישט, איך ווייס נישט וואס, וואס, ער קען נישט מקיים זיין מצות כיבוד אב, אבער למעשה הי דאזענט קעיר. סאו קענסטו גיין צו אים זאגן רבי לעבן ביסט א אוממענטש רייט? דיין מאמע איז געשטארבן עטליסט שאו סאם עמאושן איך מיין קעיר אביסל. סאו דאס תלוי אין די מחלוקת רייט? אויב עס טוט וויי טוט דיך וויי אויב עס טוט נישט וויי וואס זאגסטו? איז אזוי אויב דער איז א שוד ס'דארף דיך וויי טון פארוואס ווייל ס'איז עכט שלעכט אדער ווייל ביסט עכט א אוממענטש אדער עס טוט נישט וויי אזוי ווי די רמב"ם זאגט דעמאלטס אה געט בעק טו חז"ל אין א סעקאנד דעמאלטס קען מען זיך אנשרייען רבי לעבן סאמטינגס ראנג וויט יו איף נאט דען ביסט גערעכט א נארמאלע מענטש איז נישט קיין פילאזאף אים טוט יא וויי ער וועט זיך צוקוועטשן די פינגער אבער ער איז דאך יא א פילאזאף איך א צדיק. אים טוט נישט וויי, מען דארף מאכן אבילות? ניין מען דארף נישט, מיקל זיין. יא יא, עקזעקטלי, דיז מעשות. דעטס א דיפרענט מעשה, איי מין, סימילער מעשה באט איטס דיפרענט מעשה. על כל פנים, דעטס דעטס די נפקא מינה, דעטס עטליסט וואן וועי אוו שאואינג יו דעט דערס דיפרענס, איווען איף יו אגרי דעט דערס טוט וויי שרייעט מען, דארף נישט וויי טון איז מיינט שוין א חילוק. סאו על כל פנים דאס איז די שיטת הזאך, יעצט ס'איז אינטערעסאנט אז רוב אידן, סים טו איידענטיפיי וויט פלעטא מאר דען דעי איידענטיפיי וויט די הלכה. רוב אידן מיין איך זאגן אלע חסידישע אידן און אלע בעלי מוסר און אלע בעלי. דאס איז א נארמאלע זאך אויב וועסט גיין צו א חסידישע פארברענגען אדער וועסט גיין צו א געוויסע פארברענגען גייט מען אמת'דיג פרעגן די קשיא, וואס איז פשט אזוי? מ'קען זאגן תירוצים, ס'ווייזט די אייבערשטער איז ברוגז, ס'איז עונש, ס'דא פארשידענע דוחק תירוצים פארוואס ס'איז דא אין די תורה, כ'זאג גראדע נישט מדאורייתא אבער מדרבנן אדער לויט איין שיטה איין טאג איז מדאורייתא, ס'איז דא א ענין אין די תורה הלכות אבילות, שטייט אין די תורה הלכות אבילות, ס'איז וואן אוו די אין יורה דעה איז דא אפאר סימנים וועגן דעם, און אזוי ווייטער, א גאנצע מסכת מועד קטן וואס רעדט מער ווייניגער וועגן דעם, און זאגט לעיטער, אוי יא דאס איז פאר די סטופיד פיפל וואס פארשטייען נישט אז נאטינג ראנג, כ'מיין. ס'סאונד ס'סאונד וויערד, נישט נאר דעם, איך מיין די תורה קען אפילו אנשרייען א מענטש, דאס איז איין וועג פון ווייזן אז ס'איז די וועג וואס די רמב"ן בעיקר רעדט, ס'איז דא אין די תורה שרייט מען אן, עס אין די תורה וועסטו לעבן, וועסט נישט טון די תורה וועסט שטארבן, דעטס ליטערלי וואט איט סעיז, און דאס איז בעקווארדס אקארדינג טו עני פילאסעפער, רייט? אין חזל קען מען שוין טרעפן, דא דאס קען מען שוין טרעפן. ס'איז דאך יא, וואס הייסט, דארף איך דארף מורא האבן פון שטארבן, וועסט מכבד זיין דיין טאטע וועסטו נישט שטארבן, איך האב נישט מורא פון שטארבן, זאג מיך א בעסערע ריזן, דאס איז נישט קיין ריזן. אזוי זאגט דאך פלעטו. סאו על כל פנים. איך וויל נאר ארויסברענגען דא, און דאס זאגט דער רמב"ן, דער הייליגער רמב"ן האט געשריבן א ספר וואס הייסט תורת אדם אויף הלכות קראנקע און טויטע און נאך און עפטער לייף מענטשן, ווערי אינטערעסטינג ספר, סטארטס פראם ווען דער איז א בוק תורת אדם, דאס איז דער רמב"ן'ס לייק הלכה ספר, איינע פון די הלכה ספרים וואס ער האט געשריבן, ער האט נישט געשריבן קיין סאך הלכה ספרים, ער האט געשריבן מאוסטלי חידושים ספרים און זאכן, איינע פון די הלכה ספרים וואס ער האט געשריבן הייסט תורת אדם, און איט סארט מאר אר לעס גאוס טרו די דעט סייקל. סאו פראם ווען יור סיק, נאכדעם ווען מ'שטארבט, און הלכות לוויה און אבילות, און דען די ענד אוו איט טאלקס אבאוט שער הגמול, וואס געשעט נאך מ'שטארבט, וואס געשעט מיט שכר ועונש אין עולם הבא אר אין ווערעווער. ליטערלי לייק א ענסייקלאפידיע אוו דעט, דעד דייאינג פיפל. די לאסט פארט ווי וואנס לערנט באריכות ביקאוז אוו די ענין אוו שכר ועונש און גיהנום און סטאף לייק דעט. דארט איז עס דארט, על כל פנים יעצט אין די הקדמה. האט ער געשריבן א הקדמה, אין זיין הקדמה שטייט אז ער האט געזען א ספר, ער האט געזען, נישט נאר ער האט געזען, מען ברענגט עס, דער רמב"ם ברענגט עס אפשר, איך ווייס נישט אויב די ספר אדער די איידיעס, מען ברענגט פלעטא'ס ספר, און דארט שטייט, איך געדענק נישט ווייטער די לשון בדיוק, אבער מען דארף עס נאכקוקן, און קען עס נאכקוקן, ער האט געזען פלעטא'ס ספר וואס דארט שטייט, אז וואס האט א מענטש צו וויינען אז ער שטארבט, א נארמאלע זאך, נישט א גוטע זאך אפילו, דאס איז נישט, דאס איז אפיקורסות, דאס איז נישט דרך התורה, אין אונזער תורה שטייט אז מען וויינט יא ווען א מענטש שטארבט. און ער איז מסביר פארוואס, און ער איז מסביר לפי דרכו אביסל אבער וואס איך פארשטיי איז ער האלט זייער אנדערש, ער און אזוי ווי ער איז תולה אין די דעת חכמים און איך מיין אז ער איז גערעכט אז אין די חכמים טרעפט מען נישט די זאך אז ס'איז גוט צו שטארבן, טרעפט נישט די זאך אז ס'איז שלעכט פאר די נשמה אראפצוקומען צו די גוף, די סאול איז קיין חסידיש ספר, וואס הייסט ירדה נשמה לגוף ס'איז דאך גוט געווען, דאס קשיא מאכט נישט קיין סענס אין די חזל'ס וועג פון טראכטן, פארוואס? ווייל ער טראכט באופן יסודי, מ'קען עס זאגן אזוי, אז א מענטש, אויב מ'קען פרעגן א שאלה מהו האדם, יא, דאס איז איין. קאנטעקסט וואס מ'קען פרעגן אונזער שאלה, וואס איז דאס א מענטש? לפי פלעטו א מענטש איז א שכל, א נשמה, האועווער עקזעקטלי יו דיפיין דעט, די גוף איז, ער רופט עס א לבוש פונעם מענטש, ליטערלי, אזוי ווי רבי חיים וויטאל זאגט, נישט רבי חיים וויטאל, שטייט אין זוהר שוין, אז שטייט א פסוק, על בשר אדם לא יסוך, דרש'נט דער זוהר, אה, סאו דער גוף איז א בשר אדם, אבער דער אדם איז נישט, א מין פורים תורה, מיינט ס'איז נישט קיין ראיה, ס'איז א שיינע, שיינע ווערטל אויך, ס'מיינט דאך נישט דאס, ס'מיינט דאך צו זאגן אז מ'זאל נישט גיסן אויף א מענטש, ס'נישט קיין דיוק, פון דעם קען מען נישט עכט מדייק זיין, אבער דער זוהר זאגט דער דיוק, ס'ווערט געברענגט אין רבי חיים וויטאל אין אסאך ספרים, אז א גוף הייסט בשר האדם, וואס איז די אדם? זעהסט דאך אז א אדם איז נישט די בשר האדם. אבער אוו קאורס בשר האדם דזשאסט ליטערלי מינס אויף א מענטש, דאזענט מין דעט. אקעי, כ'ווייס אפשר איז אפילו דא א הלכה'דיגע דיוק וואס מ'לערנט פון דעם. אבער כמובן דאס איז א דיוק וואס שטייט אין זוהר, אבער אין חזל שטייט כמעט בפירוש פארקערט, רוב נגלה פון חזל עט ליסט. און אזוי ווי דער רמב"ן זאגט, אונז האלטן נישט, אזוי אויב מ'מאכט א חילוק, אונז האלטן נישט אז א מענטש איז א נשמה וואס האט א גוף, האלטן א מענטש איז א נשמה אין א גוף. אזוי שטייט אין אין חזל מער ווייניגער, און דער און איי וועסטו פרעגן א מענטש שטארבט, זאגט דער רמב"ן הע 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 האסט פארגעסן פרשת בראשית, פרשת בראשית שטייט א מענטש איז נישט געמאכט צו שטארבן, אין פרשת בראשית שטייט אין אנדערע ווערטער אז דער אייבערשטער דארף באשאפן אדם, איט וואזנט א סעד טינג דעט נעבעך גענומען אדם הראשון'ס נשמה פון גבהי מרומים און אריינגעשטעקט אין גן עדן, גן עדן איז בעסער נאכדעם דארף ער שטעקן אין די וועלט און עפר אתה ואל עפר תשוב, איט דאזענט סעי דעט, איט סעיז דעט ער האט געמאכט א מענטש, עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים, סאו דאס איז א גוף און א נשמה, מפורש. כ'מיין סאמטינג דעט קארעספאנדס טו דיז מושגים, ענד הי וואס סופאוזד טו ליוו פארעווער, נאו נעבעך האט געזינדיגט לעבט ער נישט פאר אייביג, באט א מענטש, אנדערע ווערטער, די לכתחילה פון א מענטש, אויב מיר פרעגן די רמב"ם איז מפורש מחולק מיט דעם, פרעגן די רמב"ם וואס איז די לכתחילה פון א מענטש, די לכתחילה פון א מענטש איז ער זאל שטארבן, ער זאל בלייבן נאר נשמה אן א גוף, די רמב"ם זאגט עס בפירוש. קיינמאל נישט געדארפט לערנען, די רמב"ם האלט נישט פון דעם, קיינמאל נישט געדארפט לעבן אויף אייביג, ער לערנט נישט אזוי פשט, ער האט נישט אזוי געלערנט פשט אין פרשת בראשית, די מחלוקת איז פשט אין פרשת בראשית, אבער די מחלוקת איז פילאזאפיש נישט פשט, עס הייבט זיך אן דא. לויט די רמב"ם לכתחילה, וועגן דעם האלט די רמב"ם תחיית המתים גייט זיין לא לשעה, ווייל ס'איז נישטא אזא זאך, א מענטש דארף שטארבן, ס'נישט קיין וועג, אקארדינג טו די רמב"ם איף תחיית המתים וואלד בי פארעווער וואלד בי ביגעסט פאנישמענט, סטאק פון די גוף פאר אייביג, מאכט נישט קיין סענס, איי שטייט עס זיין תחיית המתים, אה, צייטווייליג פאר אפאר מינוט, פאר סאם ריזען, פאר אפאר יאר, נישט קיין חילוק, אבער ס'איז נישט די עיקר. מטרה פון א מענטש, ווייל א מענטש איז נישט געמאכט צו זיין א נשמה אין א גוף. איי שטייט אדם הראשון? פארקערט, נישט דאס איז די פשט. ער לערנט נישט אזוי פשט, ער לערנט אז אז דאס איז, איך דענק נישט וואס ער זאגט פונקטליך וועגן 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 דעם, אבער ער לערנט זיכער אז מ'האט אלעמאל געדארפט שטארבן, דאס איז א גאנצע משל אויף דעם וואס א מענטש איז פארקערט, האט א זיין פשט אין, כ'קען נישט אריינגיין. על כל פנים. ס'הייסט ימות המשיח גייט מען פארלירן די בחירה? ווער? די רמב"ן האלט אזוי. מ'גייט פארלירן די בחירה? יא, הי סעיז דעט אפענלי. אט ליסט פארלירן די יצר הרע, בחירה איז א דיפרענט ווארד, באט באט רמב"ן סעיז בפירוש אז מ'גייט משיח וועט קומען אדער ווענעווער תחיית המתים גייט מען נישט האבן קיין יצר הרע. דעמאלטס וועט שוין נישט זיין קיין פראבלעם, די נשמה איז אין די גוף, ס'וועט שוין נישט זיין לימיטעד. רייט, באט דען אגעין, פאר הים דער'ס א יצר הרע ענד דער'ס א גוף, קען האבן א גוף אן א יצר הרע, די רמב"ם עקטשעלי סעיז דעט דער'ס נאו סאטש א טינג, איף יו וואנט האוו נאו יצר הרע דען יו האוו טו האוו נאו באדי, איטס אלסא אנאדער טינג דעט קאנעקטס אין די סעים אין די סעים מחלוקת. אבער איך ווייס נישט ווי דו, איך ווייס נישט ווי דו ביסט אנגעקומען דא, יו יו ביסט אוועקגעפלויגן. ביסט ערגעץ אוועקגעפלויגן. ביסט גראדע גערעכט אבער ביסט ערגעץ אוועקגעפלויגן. ביסט אוועק, ביסט ערגעץ אוועקגעפלויגן, ביסט אמת אבער ביסט ערגעץ אוועקגעפלויגן. איך זאג א פשוטע זאך, ס'דא א מחלוקת לויט די חכמים, לויט אין רביניקל דזשוס, א מענטש איז א נשמה מיט א גוף, און ס'מאכט נישט קיין סענס צו פרעגן א קשיא פארוואס איז א נשמה אין א גוף? א נשמה אין א גוף מיט א מענטש, א נשמה אן א גוף אדער א גוף אן א נשמה זענען האלבע מענטשן, ס'איז צרות, נישט קיין נארמאלע זאך. ס'דארף צוריק קומען, פאר דעם דארף מען תחיית המתים טו פוט דעם בעק, טו ביקאם בעק גאנצע מענטשן, איי פארוואס שטארבן מענטשן? ווייל די מענטשן האט געזינדיגט, ס'איז א עונש. מ'דארף שטארבן, ס'איז א צרה, פאר וועמען איז עס א צרה? אזוי שטייט אין חומש, יא לויט רמב"ן. פאר ביידע, פאר סיי פאר די נשמה און פאר די גוף. בוט אר בוט אר סאפערינג ווען יור דעד. בוט אוו דעם. דעי בוט העוו, דעי סאמהאו בוט סורווייוו סאמהאו טו בי עיבל טו קאם בעק. באט דעי בוט. מ'דארף יא לעבן? יא, אוודאי דארף מען לעבן. נע, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט. נאכאמאל, לויט דער, לויט דער רמב"ם, לויט דער סאקראטיס, איז שטארבן נישט קיין שלעכטע זאך, א מענטש איז לכתחילה געמאכט צו זיין א נשמה אן א גוף, און אפילו אויב ער האט א גוף, איז זיין עיקר עבודה, איך האב אריינגעברענגט צופיל זאכן דזשאסט טו אילוסטרעיט די פוינט. קיצור הדבר, אפילו אז ער האט א גוף, זיין עבודה איז צו זיין וויין ווי ווייניגער גוף, פאר דעם דער רמב"ם זאגט איינע פון עיקרי התורה איז עסן ווייניגער, פארוואס דא הלכות כשרות? עסן ווי ווייניגער, א חילוק וואס דו עסט ווייניגער, נישט חזיר נאר פלייש, וועסט עסן בעצם אסאך, וואטעווער, ס'איז נישט, די עיקר ווארט איז נישט צו עסן, נישט צו עסן ווייניגער, נישט און צו האבן ווייניגער סעקס, אלע זאכן, די רמב"ם זאגט בפירוש, פארוואס איז דא אזויפיל עריות, נאך איין פרוי וואס מ'קען נישט, דעטס היז פשט, דאס איז אויסער פרטים פארוואס פונקט דער, אבער דאס איז איינע פון די עיקר זאכן, די רמב"ם זאגט און טעיקס איט ווערי סיריעסלי, ביקאוז טו הים די מעין טינג אוו טו בי א פערסאן איז טו בי לעס גוף און מאר נשמה, יעצט ווען מען ווען מען ווען מען עסט און מען פרעסט און מען זויפט און מען שלאפט, קען מען דאך נישט טראכטן אזוי גוט, אזוי האלט די רמב"ם עטליעסט, מילא איז בעסער צו עסן שלאפן ווי ווייניגער, וויפיל מען דארף דארף מען, ער זאגט נישט אז ס'איז א שלעכטע זאך צו שלאפן אדער צו עסן, אבער עס איז געמאכט צו זיין. ניין מען גייט יא, דעטס די פראבלעם. תחיית המתים איז נאט א גוד טינג, תחיית המתים איז דזשאסט א ריפיעט אוו דיס, וואטס די פוינט אוו איט? אקארדינג טו די רמב"ם. דעטס וויי די רמב"ם העז נאו פוינט אין תחיית המתים, דער איז גאנע בי פאר סאם ריזען, באט עס איז נישט קיין פוינט, די אייבערשטער קען מאכן וואס ער וויל, סאו ער קען מאכן תחיית המתים אויך, אבער עס איז נישט קיין פוינט. ס'איז נישט קיין תכלית, די תכלית דארף זיין אז זיין א נשמה אן א גוף, אפשר תחיית המתים, לייק די רמב"ם זאגט משיח וועט קומען וועט מען האבן אסאך צו עסן אז מען קען רואיג לערנען, בסדר סאו איטס לעוועל, לייק אין עולם הזה קען מען אויך זיין רוב נשמה, באט איווען דען יו קען סטיל בי סאמוואט לימיטעד ביי נשמה, די רמב"ם סעיס דעטס וויי דער איז מיתת נשיקה, די רמב"ם סעיס פשט, הי פוטס מיתת נשיקה אינטו די סטארי אוו סאקרעטיס, ביקאוז מיתת נשיקה מיענס דעט א צדיק, איינער וואס איז א בעל השגה, א נביא, ער טראכט אזוי טיף, ביז ער ער וויל טראכטן נאך איין שטיקל וואס דאס לאזט שוין נישט אפילו דאס האט א גוף, סאו ער שטארבט! און דעמאלטס טראכט ער פאר אייביג און עס איז גוט, עס איז געוואלדיג. דעטס מיתת נשיקה. דאס איז נישט קיין פוינט, טאקע איז נישט קיין פוינט. ער זאגט מפורש עס איז נישט קיין פוינט, ס'איז איינע פון די קשיות אויף די רמב"ם, מיינט צו זאגן, ניין, תחיית המתים איז א עונש, יא. איז א פראבלעם, תחיית המתים איז א פראבלעם פאר די רמב"ם, איך גיי נישט אריין אין דאס, פאר דעם, מיט דעם האט מען זיך געשלאגן פאר הונדרעט יאר אין די שיטת הרמב"ם, ווייל ער האט געזאגט תחיית המתים האט נישט קיין פוינט. על כל פנים, אבער דאס איז נאר א זייטיגע זאך, דאס רעדט די דאגמא, וואס איז די ריכטיגע אמונה, איך רעד דאך צו די נקודה, דאס איז זיין זיין מהלך, און רוב אידן, מאוסט חסידישע אידן פאר עקזעמפל, און טו סאם עקסטענט דעי העוו, אגעין, יעדער איינער האט שטיקלעך תורה צו מיישב זיין אלעס, אבער נארמאלע מענטשן, נארמאלע מוסר אידן, נארמאלע נישט אולד פעשענד ליטוואקס, האלטן אזוי ווי די רמב"ם. און יעצט אויב מען קוקט אריין אין די גמרא פון אסאך, ס'דא אסאך ראיות פון דעם, און אסאך די גמרא איז כמעט בפירוש, זעט מען אז זיי האלטן נישט אזוי, זיי האלטן עס איז זייער א שלעכטע זאך צו שטארבן, אבער א משונה'דיג סעד אז מען שטארבט, פארוואס? אזוי ווי די רמב"ן זאגט אז הי איווען עדס די האול טינג, ווייל אדם הראשון איז א עונש צו שטארבן, איטס א בעד טינג טו דיי, ביקאוז דייאינג איז בעד, גוד וואוד בי צו לעבן, וואס מיינט לעבן? אוודאי מיינט עס נישט נאר פרעסן, אקעי מ'וועט לעבן ווי א מענטש, באט מ'וועט לעבן, מ'וועט ענדזשויען, מ'וועט לערנען, מ'וועט דאווענען, מ'וועט טון וואס מ'דארף, איך ווייס נישט, באט די פוינט איז צו לעבן. פוינט איז נישט צו לעבן, לעבן איז נאט די קארעקט ווארד, רייט? די פוינט איז לעבן מיט א גוף, שאלה וואס מיינט לעבן, רייט? ער גייט זאגן צדיקים מסודים קרויים חיים, דעטס נאט גאנא העלפ אס. לעבן מיינט האבן א נשמה אין א גוף, און אן א נשמה, יעצט וועסטו אים פרעגן, ביי די וועי דען די מקובלים קאמפליקעיט טינגס טען טאוזענט טיימס, איך גיי נישט אריין אין מער קאמפליקעישאנס וואס מ'קען מאכן, אבער דאס איז א יסודות'דיגע מחלוקת, צו א מענטש דארף זיין א גוף מיט א נשמה, אדער א גוף אדער א נשמה אן א גוף. שוין, יעצט. איך חזר'ן אין די, איך וויל נאר צוריק גיין צו מיין מיין פשט וואס די עולם גייט נישט מסכים צו, אבער מיין פשט דערפאר האלט איך אז די די מחלוקת, עטליסט איטס א ווערי גוד וועי טו שאו, דעט די שאלה וואס די ספרי דרוש פרעגן, פארוואס א משה רבינו איז יצא איז מען סעד און ביי השם לך איז יצא איז מען פרייליך, דעי פשוט העוו דיפרענט טעאלעדזשיס. אר דיפרענט פילאסעפיס. משה רבינו איז געווען א ליטוואק, כ'מיין שוין ער איז געווען א ליטוואק, באט די מענטשן אלע מדרשים וואס אונז לערנען וועגן משה רבינו איז געווען פאר עס איז געווען קבלה אויף די וועלט, און פאר עס איז געווען פילאזאפיע אויף די וועלט, און פאר זיי טו דיי וואס א ווערי בעד טינג, און איף אווער רבי דייס איטס ווערי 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 סעד, עט ליסט משה רבינו שוד האוו ליווט פארעווער, כ'מיין איף די וואן פערסאן שוד ליוו פארעווער איט שוד בי הים. און אזוי ווייטער, און אין די אולד עקזעקטלי דער'ס לבכותה, און נישט נאר דעם שטייט לא המתים יהללו, שטייט בפירוש א פסוק, דארט אזוי ווי ער געברענגט לכלב החי און אזוי ווייטער, לייף בינג אין דיס ווארלד, נאט לייף, טעארעטיקל לייף אין עולם הבא, איך ווייס נישט וואס מיינט עולם הבא, ביי די וועי בחומרא מאסט אוו די טיים עולם הבא מיענס תחיית המתים, וויטש מיענס ליווינג וויט א באדי, דאזענט מיען ליווינג וויט א נשמה וויטאוט א באדי, די האול איידיע אוו ליווינג וויט א נשמה וויטאוט א באדי וואס מאר אר לעס אינווענטעד ביי די רמב"ם עז די רמב"ן נאוטיסעס ווערי וועל אין מעני דיפרענט לאקעישאנס, אפילו גיהנום פון חז"ל איז מיט א גוף אביסל, באט איך גיי נישט יעצט אפילו אריין, אבער על כל פנים, אקעי דאס איז נאך א קאמפליקעישאן וואס איך מיין אז עס איז נאט גאנא העלפ אס נאו, באט על כל פנים. נאכאמאל, פאר די אלד פעשן אידישקייט איז זייער שלעכט צו שטארבן, א טאטע שטארבט איז א סעד, נע, איך מיין ס'איז שרעקליך אז א מענטש שטארבט, וואלט געדארפט זיין לעבעדיג. דערפאר איט מעיקס טאטעל סענס אז די טאטע שטארבט אדער משה רבינו שטארבט, זאל מען זיין צובראכן. קומט ר' שמעון בר יוחאי און ער איז שוין פון די נייע מאדערנע אידן, ער איז פון די אויפגעקלערטע אידן, ער האלט אז שטארבן איז בכלל א גוטע זאך, ער האט געליינט צופיל פלעטא און צופיל חכמים, און שטארבן איז גאר א גוטע זאך, נישט נאר ס'איז א גוטע זאך, אז ווער ס'לערנט זוהר זעט, א גאנץ לעבן האט ער נישט געקענט לערנען די ריכטיגע טיפע זאכן וואס מען גייט היינט לערנען, אין אנדערע ווערטער, און אזוי ווי ס'זעט אויס, די סעקאנד וואס ער גייט שטארבן גייט ער לערנען נאך בעסערע זאכן, ס'גייט אזוי ווי גלגל, יא, ס'איז כמעט, הי'ז לייק האלף וועי דעיר, סאו הי'ז אלמאסט, יו קען סעי לייק טינגס אין ביטווין, שוין צווישן הימל און ערד זאגט ער שוין זאכן, און ער גייט שטארבן מיתת נשיקה, דעטס די האול איידיע, חיים הדוד, און ער גייט. ווען ער גייט שטארבן גייט זיין נאך די בעסטע זאך, סאו ווען א מענטש שטארבט, ווען א חסידישער רבי שטארבט איז א פרייליך, איז א חתונה, איך מיין ס'איז אזוי ווי מ'זאגט א הילולא. האט נישט געוואלט שטארבן. נישט געוואלט, ווער האט נישט געוואלט שטארבן? משה. משה רבינו? רבי שמעון בר יוחאי? נישט רבי שמעון האט נישט געוואלט שטארבן? ער אנטלאפן די מארד, ער האט מורא געהאט צו שטארבן. וויי דידנט וואנט דיי רייט אוועי? נישט געווען אזוי משוגע ווי סאך זאגן, אלעס האט א שיעור. אלעס האט א שיעור, קום אהער. שמעון בר יוחאי פון דא און ארויף. אלעס האט א שיעור. שמעון בר יוחאי פון דא און ארויף. יא. וועגן דעם טאקע איז זיין גוף געווען אין זאמד. אלעס האט א שיעור, פארשטיי, שטארבן ביז ממש נאכן, הי דידנט האלד לייק סאקרעטיס דעט יו העוו טו, הי דידנט נאו. נאו, די טרוט איז דער, יא, עקזעקטלי. נאו, דער'ס אלסא א דיפרענס דעט דער סאקרעטיס האול שטיקל תורה איז דעט הי רעקאגנייזעס די, הי רעקאגנייזעס, ניין, ס'קען זיין ווייל ער רעקאגנייזט נישט די די מלכות. ס'קען זיין אויב וואלט ער רעקאגנייזט וואלט יא מסכים געווען. סאקרעטיס האול שטיקל תורה איז דעט אלדאו הי טינקס דעיר ראנג, הי רעקאגנייזעס די אוטאריטי אוו די סיטי טו פאניש הים. פארשטייסט? נאכאמאל אזוי ווי א חסידישע איד וואלט געזאגט. שטעל דיך פאר דו גייסט אין בית דין מיט דיך לעט מי עסק יו א קוועשן, דיס איז ריעלי די קוועשן דעט סאקרעטיס איז עסקינג, איטס ווערי נאט נאט סאטש א סימפל קוועשן, איטס עקשעלי דער ווער ליידער פיפל דעט פילאסעפערס דעט ווער וואריד אבאוט דיס, יא אויב שטעל דיך פאר אין א איף יו איף יו דאנט רעקאגנייז די אוטאריטי אוו די שטאט לייק ר' שמעון בר יוחאי די ראמענס אר א באנטש אוו באנדיטס, דען דערס נאו אוו קאורס יו שוד ראן אוועי, ס'נישט קיין שאלה, ס'דאך סתם גנבים, האט דאך קיין הוה אמינא אז זיי האבן עפעס א טענה, אפילו זיי זענען נישט אפילו ראנג, רייט, דעי דזשאסט גאט דעי דזשאסט גזלנים. פארוואס זענען זיי פארוואס זענען זיי ברוגז אז ער זאגט אז. דעט וואס די האול סטארי דעט הי סעד דעט איווען דעיר ברידזשעס אר דזשאסט פאר מאני. סאו וואט? וואי דיד הי סעי בעד? עווערי פערסאן בילדס פאר הימסעלף. איין מינוט איך גיי נישט אריין. איין מינוט איך גיי נישט אריין וואס וואס אזוי האט ער געזאגט אקעי. אין אנדערע ווערטער ער האט נישט געהאלטן אז די רוימערס קומט זיך גארנישט אפילו קיין טעקס קומט זיך זיי נישט אז זיי כאפן כאפן זיי וואס קען מען טון באט ס'קומט זיך זיי נישט מה שאין כן איף יו וואלד עסק הים וואט איף יו גאו טו א אידישע בית דין א אידישע בית דין העז א עדי שקר אדער כ'ווייס נישט וואס דו האלטסט אז ס'איז עדי שקר און מ'איז דיך גוזר דין למיתה און דו ביסט אין די תפיסה. און עס קומט א חבר און זאגט איך האב דא א וועג ארויס, מען קען שוחד געבן פאר די גארד, אנטלויפן און גיין צו אפריקע, צו צו אפגאניסטאן מיט זיך גענוג ווייט פון די אידישע בית דין, דעי קענט דו עניטינג טו יו, וואט שוד יו דו איט? איי טינק איטס א סיריעס עטיקל קוועשן, און איטס א וויערד קוועשן קאוז איי טינק עוועריוואן שוד דו איט, באט דעטס מיי אפיניען, סאמאן עלס קוד בי קוד האלד לייק סאקרעטיס דעט יו דואינג סאמטינג אימארעל, קאוז דערס א לאו, איי די לאו איז היינט ראנג, נו וואס האלטסטו אז יעדע מאל וואס איינער האלט אז די לאו איז ראנג זאל ער מאכן פורים מיט די לאו? ס'קען דאך נישט אזוי זיין. אסאך חסידישע אידן, אסאך אידן וועלן דאך מסכים זיין מיט די סארט, די סארט וועג פון טראכטן. ס'איז נישט אינגאנצן משוגע פארן נישט אוועקלויפן, מה שאין כן ר' שמעון בר יוחאי, וואס ער האלט דאך בכלל נישט פון די, פון די גאנצע מלכות, ס'איז א מלכות א מלכות פון גזלנים, סאו לויפט ער אוועק. אקעי, דאס איז סתם צו פארענטפערן קשיות, כ'ווייס. קיצור המעשה. ר' שמעון בר יוחאי יא געהאלטן אז. אז? צוריק צום פוינט, ער דארף נישט שטארבן. ער האט געזאגט אז ער איז העפי צו שטארבן, איך ווייס נישט, יעצט קען מען זיך דינגען צו ער האט טאקע אזוי געזאגט צו נישט, אבער על כל פנים, אזוי ווי די די אחרונים האבן געזאגט, ער איז זייער העפי. יא, עס מאכט סענס אז ער איז העפי, און דאס איז טאקע דאס וואס איך וואלט נאר אנגעמערקט, דאס איז זייער אנדערש פון וויאזוי וויאזוי די אולד פעשענד אידישקייט פון פון חכמים האבן פארשטאנען, עס איז טאקע אין א געוויסע זין, איטס לעס איטס לעס לאפטי, עס איז מער, עס איז ווייניגער דערהויבן, איך ווייס נישט ווי איך זאל עס רופן. און די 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 בפשטות דאס איז שוין נאך א גאנצע שמועס. ווי האט ר' שמעון בר יוחאי געוואוינט אין ארץ ישראל? די רוימער האבן דארטן געבויט בעט האוזעס און זיי האבן געהאט דארטן די בתי זונות אין ארץ ישראל? ס'איז געווען בתי זונות דאס זאגט ער, איך ווייס נישט. ניין אבער פאר וואסערע ראודס רעדסטו דארטן אז יא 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 זיכער, ס'איז דאך אלץ דא יענע ראודס. אלע מיני זאכן? טעאטערס אלעס אין ארץ ישראל? יא יא ס'איז נאך אלץ נאך אלץ דא. יא ס'איז נאך אלץ דא וואס איז די שאלה? קיצור המעשה. וואס האט רבי שמעון בן יוחאי פאר די רוימער די בתי זונות און די אלע זאכן? די רוימער האבן געוואוינט אין ארץ ישראל? אוו קאורס, שלימים וואטעווער, זיי האבן געוואלט מאכן די גאנצע עולם מענטשן, זיי האבן געוואלט מאכן מענטשן פון אונז, נו. יא אבער ער זאגט להנות להם זיי, נישט אונז. וואס זאגט ער? ניין, איך גיי נישט אריין. ער איז אנטי אימפעריעליזם, ער זאגט אז אפילו עס קומט אן עמפייער און עס מאכט דיך, עס מאכט דיך א שיינע ראוד, זיי מיינען נישט צו טון גוטס, זיי מיינען צו כאפן מער טעקס און מער קאנטראל. אזוי ווי היינט אנטי אימפעריעליסטס זאגן די זעלבע זאך. אז די אמעריקע גייט אין אפריקע און געבט לאונס פאר ביליג, זיי מיינען נישט צו געבן טובות, זיי מיינען צום סוף זאלסטו זיין זיין קנעכט, אין א אנדערע וועג, פריער פלעגט ער כאפן מיט שיפן, יעצט כאפט ער מיט דעם, עס איז נאר א אנדערע וועג פון מאכן קנעכט, דעטס בעיסיקלי היז שטיקל תורה, שוין, על כל פנים, דעטס נאט אונזער נושא, על כל פנים קען מען זעהן יעצט, איז דא טאקע יעצט, ס'איז דא טאקע פארשידענע תורות, און ביי די וועי, סאם טיים נאו יו קען אנדערסטענד סאם אוו דיס תורות, אזוי ווי שטייט אזא תורה, על פי נגלה סעד אז מען שטארבט, אזוי זעט טאקע אויס אין עולם הנגלה, אבער על פי נסתר איז נישט. איטס ריעלי דזשאסט טאלקינג אבאוט דיס, באט יו דידנט ריעלייז אז ער זאגט דאך א געוואלדיגע א געוואלדיגע פשט, עס איז אמת'דיג א מחלוקת, און די רמב"ן למשל איז טאקע געווען א גרויסע מקובל אבער איז בכלל נישט געווען אויף די זייט פון די מקובלים אין אין אזעלכע סארט שאלות, איז זייער זייער שטארק אויף די זייט פון די וואס איך רוף די אלטמאדישע אידן. נאכדעם איז דא מקובל, יעצט איז דא תירוצים, ס'דא דריטע תירוצים, דריטע לעוול פון תירוצים וואס איך וויל נישט היינט רעדן וועגן, אפשר דארף מען רעדן וועגן דעם, באט ס'איז דא נאך לעוועלס פון תירוצים און נאך עומק אין דעם, באט דעטס דזשאסט גאנא קאנפיוז טינגס מאר, סאו קען בלייבן מיט דאס. כל פנים, דאס איז געווען די ל"ג בעומר מהלך. סאו, אונז האבן געוואלט לערנען דאס באמת. מ'מוז לערנען אביסל. לערנען אביסל. אונז האבן אמת'דיג געוואלט לערנען רב סעדיה גאון. עמערדזשענסי מוז מען אדרעסן די וואס איז יעצט? וואס איז די פראבלעם מיט תחיית המתים? די גאנצע זאך פון תחיית המתים איז דאך א מורא'דיגע פראבלעם, דער באשעפער האט אונז אראפגעברענגט אים צו דינען, ער גייט אונז צוריק ברענגען אים צו דינען מער, און איך וויל. ניין ניין דו זאגסט שוין אזויפיל זאכן, יו סי איף יו דאנט העוו סאו מעני סאו מעני טאטס דען יו דאנט העוו סאו מעני קשיות. סאו וואס איז די פשוט'ע טאט? אקעי, נישט, פון וועגן וואס? וואס באשעפער האט אונז אראפגעגעבן די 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 ווייסט שוין אזויפיל זאכן, מ'פרעגט שוין גג על גג, נאך יעדע זאך. אה, איך ווייס נישט קענסט נישט זאגן גארנישט. איך ווייס בכלל נישט וואס איז כוונה. אקעי. עניוועיס, דעט וואס דזשאסט אן עקזעמפל אוו, וואט דיד איי סעי? איטס אן עקזעמפל אוו האו ווי העוו ווערי דיפרענט וועיס אוו טינקינג אבאוט וואט איז א פערסאן און האו א גוף און נשמה ווארק און סאו אן, און ס'טאקע שטימט נישט צוזאמען בפשטות, יעצט קען קומען מענטשן מאכן תורות, און אין סאם לעוועלס ס'שטימט טאקע אבער מ'דארף עטליסט פארשטיין וואס גייט פאר, אקעי. איז אזוי, סאו אונז האבן געוואלט טון אזוי, צוריק גיין צו אנדערע סדרים אויכעט, אבער אונז האבן געוואלט, נאך אביסל צען פופצען מינוט, אונז האבן געוואלט לערנען על הסדר, ס'איז איינע פון אונזערע מהלכים, ביקאוז אוו, אין ארדער טו דו דיס, דיס איז עקטשעלי וואט רב סעדיה גאון האט גערעדט וועגן דעם, העלפט אונז זייער אסאך מיט דאס, אז ער ווייזט אונז וואס זענען די. וואס זענען די אפשענס וואס זענען דא, וואסערע סארט שיטות זענען דא, און וועלכע ער נעמט, און עס איז דא זייער זייער ווייניג פון די טשולענטס וואס איז דא היינט. סאו איך וויל איך וויל לערנען, איך וויל לערנען אביסל, קום לערנען אביסל, א שטיקל סתם. סאו רב סעדיה גאון האט געשריבן א ספר אמונות ודעות, און דארט האט ער א האט ער א מהלך, אזוי האט ער געזאגט, אמאל געלערנט אין די הקדמה באריכות, און די מהלך איז אז יעדע זאך, יעדע זאך וואס שטייט אין תורה, כמעט יעדע זאך עטליעסט, קען מען אויך חוץ פון אפאר פרטי המצוות, ס'איז מאריך אין פרק אין מאמר ג', אבער רוב זאכן קען מען באמת פארשטיין נישט נאר פון מסורה פון נביאים וואס ער רופט עס, און בכלל מסורה פון תורה שבכתב תורה שבעל פה, מ'קען עס אויך פארשטיין מיט מיט שכל, מיט שכל אנושי, מיט אייגענע שכל, און האט אפילו א גאנצע שטיקל תורה דארט, אויב אזוי פארוואס דארף מען דאס דארף מען א תורה, ווער ס'איז געווען, קיינער נישט געווען. עניוועיס האט ער געפרעגט אפילו א עד כדי כך אז ער פרעגט א קשיא פארוואס דארף מען די תורה, ער זאגט בערך א תירוץ אז ס'נעמט זייער לאנג אויסצופיגערן זאכן מיט די אייגענע שכל. אסאך קשיות און תירוצים און חקירות, סאו די אייבערשטער, מיר האבן געלערנט וועגן דעם, יא, יא, און די אייבערשטער איז געווען א גוטער, האט ער געגעבן א תורה, מ'זאל לערנען פשוט די מסקנות, אזוי ווי קיצור שולחן ערוך, וועסטו האבן צייט עס צו לערנען, סאו, אזוי גייט ער, און דערפאר דאס איז די מהלך אין עווערי, אין עווערי שמועס, אין יעדע נושא וואס ער רעדט, ברענגט ער קודם וואס שטייט, אויך סאו בעט, דעטס, אוו קאורס ווי האו טו נאו וואס שטייט מיינט לפי זיין פשט פון וואס שטייט, ס'קען איינער אנדערש לערנען די זעלבע ספרים און זאגן עס שטייט עפעס אינגאנצן אנדערש, דאס איז זייער אינטערעסאנטע זאך, ווייל אים איז דא אזוי וואס שטייט, יעצט דארף מען נאר פראוון אז וואס עס שטייט איז טאקע אויך וואס די שכל וואלט געזאגט ווען עס וואלט נישט געשטאנען. רייט? דאס איז די טו, די לאנג וועי און די שארט וועי, דעטס האו האו ווי קאלד, און אזוי גייט ער דא, סאו למשל, אין די ערשטע שטיקל אז רעדט ער וואס וויאזוי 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 ס'גייט די גאנצע מעשה מיט די גוף און די נשמה, וואס איז וואס שטייט אין די תורה, וואס שטייט אין די מסורה, ער ברענגט א פסוק וואס איך האב נישט קיין, כ'מיין איך פארשטיי וואס ער זאגט פון די פסוק אבער דאס איז נישט קיין ראיה, אזוי ווי אלע אנדערע פסוקים וואס ער ברענגט זענען נישט קיין גרויסע ראיות, אבער ס'איז אזוי ווי אזוי אזוי האט ער פארשטאנען, און נאכדעם איז ער מאריך צו פראוון אז ס'איז. אז ס'איז טאקע אזוי, און זיינע פרופס זענען אויך כדרכו, ס'איז ס'איז בערך, בקיצור, אזוי ווי געזאגט אין זיין הקדמה, ער איז נישט יעדע זאך 1000% מדויק, קען יעדע זאך שרייבן גאנצעטע בוקס, און ער וויל שרייבן בקיצור. און ער זאגט אזוי, איך ליין נישט ווערטער כדרכי, זאג נאר וואס עס שטייט, ער זאגט אזוי, הודיעני, הודיעני אלהינו, יא דער אייבערשטער האט אונז געזאגט, ווי ער זאגט, עס שטייט אין פסוק. אזוי, כי צורת נפש אדם בקרבו, עם שלימות צורת גופו. קודם כל, איטש ליין היר סעיז א חידוש, קאוז איים גאנא טעל יו א לאט אוו פיפל עקטשעלי רעד די סעים סאורסעס ענד סעי דעט איט סעיז דיפרענט טינגס. באט דאס זאגט ער, ער זאגט אז אין די תורה שטייט, די אייבערשטער האט געזאגט, אז א מענטש'ס נפש ווערט באשאפן, די אייבערשטער באשאפט א מענטש, ווען? צוזאמען ווען ער באשאפט די מענטש אין זיין גוף, אין זיין שלימות צורת גוף, דאס מיינט לכאורה ווען ער ווערט געבוירן, רייט? ווען, אדער אפשר אפילו שפעטער, אבער פשט ווען ער ווערט געבוירן, לאפוקי בששת ימי בראשית, אדער איך ווייס נישט ווען, אדער אפילו פאר. נאכן קאטן די קארד? פארן קאטן די קארד? פונקטליך וועלכע מינוט ווייס איך נישט. גוטע שאלה. רעדט דאס גייט ער נישט אריין. אבער ער מיינט בעיקר לאפוקי, ער מיינט בעיקר לאפוקי די שיטה וואס איז די שיטה פון אסאך אנדערע ראשונים און אחרונים און איך ווייס נישט אפשר גמרות, אבער זיכער אנדערע ראשונים אז אז די אלע נשמות האבן באשאפן מששת ימי בראשית און יעצט קומען זיי נאר. רייט, ער האלט נישט קאלד די פרי עקזיסטענס, ער האלט נישט אז אונז האבן גערעדט פריער צו ער איז געווען סעד, רייט, אונז האבן גערעדט וועגן דעם. גלגול איז מעגליך נאר אויב מ'האט די פריערדיגע שיטה, אבער ער איז געווען, אבער עס איז אויך דא נאך פרטים מיט דעם. ער, למשל האבן גערעדט פריער צו צו ס'מאכט סענס צו זיין סעד פאר מ'איז פאר מ'איז געבוירן געווארן, אבער מ'איז נישט געבוירן געווארן, דער'ס נאו וואן, אקארדינג טו הים דער איז נאובאדי טו בי סעד. איף יו טינק דעט יור נשמה עקזיסטעד, דען מעיבי יור נשמה וואס טאקע סעד, אר עקטשעלי העפי לייק די תניא טינקס. באט עס איז גארנישט געווען, איז געשעט עס אין ווען ס'ווען די זעלבע צייט ווען ס'ווערט באשאפן די גוף בעיסיקלי. און ער זאגט שטייט א פסוק אין זכריה, מעשה דבר השם, נוטה שמים, קיצור יוצר רוח האדם בקרבו, פון די פסוק, ער זאגט די אייבערשטער איך ווייס פארוואס ער ברענגט די גאנצע פסוק, ער מיינט צו זאגן אזוי, די שטייט די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, און ער באשאפט אין א מענטש א רוח, אין אנדערע ווערטער, די אייבערשטער איז די בורא פון אלעס, אזוי ווי ער גייט שפעטער זאגן אז ס'איז זייער וויכטיג פאר אים צו זאגן אז נשמה איז א נברא אזוי ווי אלע אנדערע זאכן זענען נבראים, נישט אזוי ווי איינער זאגט אז ס'איז חלק אלוקי ממעל, דעט דאזענט מעיק סענס טו אים. ס'איז א נברא, אויב אלעס איז באשאפן און מאריך, ער איז נישט מאריך אין דעם אבער בקיצור גוט, ניין דאס זאגט ער דער פארקערט דאס האלט דער שדגון האלט נישט פון דעם, ניין ער האט עס געמאכט מיינט ס'איז א חלק פון געמאכט איז א צווייטע זאך, אלע זאכן זענען נבראים. סאו ער איז זייער מקצר וועגן דעם אבער ס'קומט דא זייער קלאר אז ער האלט נישט פון די שיטה. און דאס דזשאסט בי דואינג דזשאסט סאו יו אנדערסטענד דעט ס'איז דא אזא שיטה ס'איז דא אזא שיטה מ'קען עס אלעס אלעס מאכן איין פאר איין שיטה. ער זאגט אז ער האלט און ער מאריך דאס איז געווען זיין. און וואס מיינט נברא דארפסט אויך וויסן. אבער איט מיענס סאמטינג לעטס דזשאסט אונז רעדן יעצט נאר אנקריעטעד רייט? איט וואס קריעטעד דעטס די מאסט אימפארטענט טינג. נאו פאר גאד טו קריעט א פארט אוו הימסעלף איז אבוויעסלי סארט אוו נאנסענס סאו דערפאר נישט נוגע. אבער על כל פנים. אקעי, ער האט גערעדט, ער האט גערעדט וועגן דעם, ער האט גערעדט וועגן דעם, האט ער גערעדט וועגן דעם, האט ער גערעדט וועגן דעם אין מאמר א' און מאריך געווען, האט ער גאנץ גוט גערעדט וועגן דעם, כ'על דיך שוין ווייזן און זען אז ער האלט נישט אז דאס איז אמת, אז דאס מאכט סענס בכלל. על כל פנים, ס'דא אנדערע מענטשן וואס האלטן אז ס'מאכט יא סענס, כ'גיי נישט אריין, אבער איך זאג נאר וואס ער האלט. על כל פנים פאר דעם לייגט ער, על כל פנים פאר דעם לייגט ער אראפ די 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 זאך אז די אייבערשטער האט באשאפן אלעס, און ער האט באשאפן אין א מענטש א נשמה, רוח האדם, נשמה גייט, שפעטער גייט ער רעדן פארוואס ס'דא אנדערע לשונות, רוח נשמה, אבער א נשמה בעיסיקלי, סאו וואס לערנט מען פון דעם? קודם כל אז א נשמה איז באשאפן געווארן דזשאסט לייק עווריטינג עלס, לאפוקי למשל איז געווען א שיטה וואס האלט אז אלעס איז, אלעס איז קדמות, רייט? אז אלעס איז נישט באשאפן געווארן, אדער אז אלעס איז פארט פון גאט, אזוי ווי דו זאגסט. איז אלץ שיטות, אנדערע שיטות אין די ענין פון בריאת העולם, וואס ער האט שוין גערעדט אין פריערדיגע מאמר, און ער גייט שוין כאילו דא נאך זיין מסקנא אז אלעס איז שוין באשאפן, אז ער גייט זאגן א שטיקל פריער, שפעטער, ממילא. איז פשוט אז נשמה אויך און אזוי שטייט אין פסוק נוטה שמים ויוסד ארץ האט באשאפן די הימל און די ערד און באשאפן א נשמה און יעצט איז ער מדייק ווייטער אז און ער איז מפרש דאס שפעטער איך זאג נישט אליינס אז שטייט ווען איז די אייבערשטער יוצר רוח האדם נישט יוצר רוח האדם בשעה שנברא העולם נאר יוצר רוח האדם בקרבו דאס הייסט כאילו א מענטש איז קודם דא די גוף נאכדעם קומט פון די ערד ווען ס'איז דא א גוף, עקזעקטלי, אזוי פארשטייט ער, נישט איך יעצט זעה איך אז ס'נישט אזא צודרייטע דינג, איך האב געמיינט אז ס'איז א דרש, ס'מאכט אביסל סענס, נאו, קאז אדערווייז יו קען סעי ויוצר רוח האדם, וואס קומט אריין די בקרבו? איך דארף זאגן, ער האט געמאכט, ער מאכט נשמות, אזוי שטייט, עושה בורא נשמות, ווייל ער מאכט נשמות בתוך הגוף, אנדערע ווערטער ס'דארף זיין א גוף, ס'דארף זיין א קרבו. מ'קען זאגן אז ס'מיינט ער לייגט אריין, אין הכי נמי. ס'איז נישט אזוי קלאר אין די פסוק. דאס בין איך, דעטס וואט איי וואס סעינג, ער גייט מיט זיין מהלך אז קודם שטייט, פאר אדער טינגס איטס מאר סימפל, לייק דער איז א גאד, די גאד קריעטעד די ווארלד, פאר אזעלכע זאכן איז מער סימפל, דא איז עס שוין אמת'דיג, אזוי ווי מ'גייט אפילו זעהן, ער גייט זיך שפעטער דינגען, ס'איז זייער פאני, שפעטער גייט ער זיך דינגען מיט איינער וואס האט א טעאריע וועגן וואס די נשמה איז, און יענער'ס עיקר מקור איז טאקע א פסוק, און ער גייט זיך זאגן אז ס'מאכט נישט קיין סענס, שטייט נישט אין די פסוק און ס'אויך מאכט נישט קיין סענס, סאו איטס אביסל טאקע. עט סאם פוינט דיס טעארי אוו סעינג דעט ס'דא זאכן ס'שטייט פשוט נאכדעם דארף מען נאר פראוון איז נישט אזוי ס'שטימט נישט אזוי גוט אבער דאס איז א דאס איז א. נוטה שמים ויוסד ארץ וייצר ויוצר שטייט ויוצר. איך ווייס איך פארשטיי דעטס היז דיוק רייט דעטס האו דעטס רייט סאו ס'איז משמע אז די רוח ווערט באשאפן אין א מענטש נישט אז ס'ווערט באשאפן א רוח נאכדעם לייגט מען עס אריין ניין נאכדעם קען מען זאגן אזוי ווי דו האסט געוואלט זאגן אז שיוצר רוח האדם מיינט נישט ווען מ'באשאפט עס יש מאין, מיינט ער שטעלט דאס אריין, ווען איז עס באשאפן? ווען ער געמאכט שמים וארץ. וואס טוט די אנדערע שיטה? אזוי פארשטיי איך. אזוי פארשטייט ער, אקעי. יש, אקעי. ענק זענען מסכים, ענק זענען מסכים מיט זיין דיוק, אקעי. דארף קוקן אין מפרשים דארט אויב איז איינער מסכים. ויוצר קרבו. סאראונדינג די רוח האדם, ווייל די נשמה איז אין די מענטש. אקעי. אקעי. על כל פנים דאס איז זיין זיין מהלך. עס איז דא זייער אסאך גרויסע אידן וואס האבן זיך געדינגען, סאו מסתמא האבן זיי אויך געהאט א פשט אין די פסוק. נאכדעם זאגט ער, נאכדעם ער האט געמאכט א זמן ווי לאנג ס'זאל בלייבן די נשמה מיט די גוף, דאס הייסט ווי לאנג א מענטש לעבט, ס'ענדיגט זיך די צייט, קבע זמן איז, דאס איז אינטערעסטינג ביי די וועי, הי סיעמס טו טינק דעט דער איז א סערטען טיים, דלא כאיינער וואס וועט זאגן, איך נאר ווייז נאר וואס ער מיינט, דלא כאיינער וואס וואלט געזאגט למשל אז א מענטש טוט א עבירה שטארבט ער, טוט א מצוה ניין, ס'איז עפעס א זמן, שטייט נישט שהוא מחליט יעדע רגע, אפשר איז דא אזא זאך אויכעט, אבער לפחות באופן עקרוני איז דא מחלוקת ראשונים וועגן דעם אויכעט, באופן עקרוני איז דא א צייט ווי לאנג א מענטש דארף, למשל אין אנדערע ווערטער, קען נישט לעבן פאר, עס טון קיין איין עבירה וועט אויך נישט לעבן קיין 300 יאר, יא? ס'דא א קץ, מ'רופט עס אין א קץ, קץ לחיים, און דער רמב"ם רופט עס אין אנדערע לשון. ס'דא א קץ, ס'דא א ענד ווי לאנג יעצט. קען זיין, ס'דא וואס מ'קען זיין עקסטרעם מיט דעם און זאגן אז יעדער איינער האט א געוויסע צייט, אפילו ער האט געהאט א קאר עקסידענט וועט ער נישט שטארבן. מ'קען זאגן א קאר עקסידענט איז א יוצא מן הכלל. מ'קען זאגן, איך זאג נאר וואס וואס א. מ'קען זאגן אבער דער שטייט אין די קבע זמן, ווען איז ער קובע די זמן? לויט דיך איז נישטא קיין קביעות זמן בכלל, סתם א יעדן טאג. די געדאנק וואס מ'זאגט אז ס'איז געווען זיי אלע אידישע נשמות איז געווען ביי מתן תורה. רייט, הי דאזענט האלד וויט דעט. דאזענט האלד. נא. קענט בי. קענט בי, ביקאוז די נשמות ווער קריעטעד נאו. דו האסט געהאט א בעיבי אמאל, בוי מזל טוב, געבוירן געווארן א נייע, באשאפן געווארן א נייע נשמה. האסט צוויי בעיביס, מאכט די באשעפער עקסטרע. יא, דעטס וואט איי וואס סעינג, דעטס וואט איי וואס סעינג לאסט וויק, דערס סאמטינג. רייט, עקזעקטלי, עקזעקטלי. פון דעם האבן מיר גערעדט פריער לעצטע וואך אז דא דאס איז טאקע עפעס עפעס וואס איז פאני מיט די שיטה. אה, דאס האסטו געזאגט ס'איז פאני, ס'מאכט נישט קיין סענס. זעסט, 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 איך האב דיך עס אריינגעלייגט און יעצט כאפסטו עס אליין. ס'איז נישט מאכט, ס'איז נישט אז ס'מאכט נישט קיין סענס, ס'איז עפעס וויערד, ס'איז אביסל וויערד. ווייל אונז גיימער אריין אין בעט און אונז שטופט מיר עפעס א וואגן שפעטער וואס מוז ארבעטן פאר אונז צו מאכן א נשמה. אקעי, דארף מען טאקע מעיין זיין ווי ס'ארבעט, אבער אזוי אזוי האלט ער. יעצט. דו מאכסט דאך אויך א מענטש, ס'איז אויך ווארק וואס מ'דארף. מ'דארף טאקע מעיין זיין ווי ס'איז, כ'ווייס נישט. איטס ריעלי, ביי די וועי איטס ריעלי א גוד קוועשן, איי דאנט טינק איטס א סימפל, איטס א איזי קוועשן טו ענסער, כ'מיין ס'איז שווער צו מסביר זיין פונקטליך וואס איז שווער, אבער ס'איז עפעס מאדנע. קודם, אקעי, יעצט לאמיר ענדיגן וואס ער זאגט, וואס ער זאגט ס'שטייט, און נאכדעם גיין אהיים. און נאכדעם וואס שטייט, און ס'ענדיגט זיך מפריד ביניהם. איך וויל נישט אהיים גיין, אקעי, בלייבן ביז מארגן. עד אשר נשלם, איך קען בלייבן ביז שבת, מיין ווייב איז שוין געגאנגען שלאפן, סאו, קען בלייבן ביז שבת. קיצור, עד אשר, ס'ענדיגט זיך די צייט, מפריד מען, שטארבן זיי, בעיסיקלי, רייט? ביי די וועי שפעטער, איך האב עס נישט געברענגט, ער האט א גאנצע מעשה וויאזוי א מענטש שטארבט, יו וואונט בעליוו דעט רב סעדיה גאון סעיס סאטש טינגס. איך האב עס נישט געברענגט אין די צעטל. יו וואונט בעליוו דעט וואט? עסט אנקוקן ווייטער, עסט קוקן די גאנצע ספר צו זען, ער פארשטייט פונקטליך וואס געשעט ווען מען שטארבט, ער האט א גאנצע מעשה. איך האב געברענגט א חלק דערפון אבער נישט די גאנצע, איך האב אביסל אויסגעשניטן. און שוין, און דאס איז דאס איז וויאזוי א מענטש יעצט. חוץ פון דעם, ווי לאנג גייט מען בלייבן סעפערעט, די גוף און די נשמה? עד אשר ישלם, ביז ניין, ווי לאנג עס גייט זיין, אזוי ווי די אייבערשטער האט עפעס, חוץ פון דעם וואס האט א חשבון ווי לאנג יעדער מענטש דארף לעבן, האט ער עפעס א חשבון ווי אסאך מענטשן דארפן זיין. די גמרא רופט עס יכלו כל נשמות שבגוף, אבער ער גייט מוז קען עס נישט לערנען אזוי ווי רשי וואס זאגט אז ס'דא עפעס א פלאץ אין הימל וואס ס'דא אלע נשמות, פאר דעם האלט איך אז ס'נישטא קיין נשמות, אבער ס'דא עפעס א חשבון און גאט האט עפעס א חשבון ווי אסאך מענטשן. איך איין מינוט, איך זאג דיך פונקטליך וואס געשען. וואס? ס'ווערט נישט אויס. ווען א מענטש שטארבט ווערט נישט אויס די נשמה, ניין. יו קוד קריעט א נשמה יו קענט מעיק איט אויס. סי דעטס די חידוש. א פערסאן קען מעיק סאמטינג דעט נעווער ביקאמס אויס. איטס נצחי, אוו קאורס. ס'איז פארעווער, ווערי אינטערעסטינג, נישט נאר דאס, נישט נאר, נאך מער מאדנע, נאך מער מאדנע, נישט נאר, דער מענטש מאכט עס נישט, דער אייבערשטער מאכט עס, אבער ער מאכט אז דער אייבערשטער זאל עס מאכן, יא. און ס'גייט בלייבן פאר אייביג. און ס'בלייבט אויף אייביג. סך הכל ווען מ'שטארבט גייט עס אוועק, ער וואוינט דא און יענער וואוינט דארט, און עט סאם פוינט, יא וואס איז? ניין כ'זאג סתם, איך זעה עס איז א תרגום פון הרב קאפח, איך ווייס זיכער הרב קאפח האט איבערגעטייטשט אראביש. קענסט אראביש? דא האסטו די אראביש, קענסט עס לערנען. אפשר האט ער געזאגט הודיעני. אז פארשטייסט אראביש. דו פארשטייסט אראביש? יא. יו טעל מי. כ'האב א ברירה. עס איז אויף אידישע אותיות אבער. עס איז דזשודיאו, עס איז אידיש אראביש. קיצור, ווי האלטן אונז? ווי לאנג? ווי לאנג ס'גייט זיך ענדיגן די אמאונט פון מענטשן, פון נפשות וואס ער וויל באשאפן. ס'הייסט די אייבערשטער האט עפעס א חשבון, ס'דארף זיין 6 מיליאן, כ'ווייס 10 מיליאן, 10 ביליאן נשמות אויף די וועלט, מענטשן. און ביז דעמאלטס בלייבן, נאר ס'ענדיגט זיך די צייט, ס'הייסט דאס איז די צייט פון תחיית המתים, אקארדינג טו הים אלסא תחיית המתים איז אלסא נאט סאמטינג דעט העפענס, ביאת המשיח, אויף דעם א גאנצע אריכות מ'דארף לערנען די המשך נעקסטע מאמרים, צו ווערן פונקטליך, כ'האב נישט געקוקט פונקטליך אבער בערך אזוי, תחיית המתים איז די ענד אוו די סייקל, די ענד אוו, נישט די סייקל, די ענד אוו די וועלט, ס'הייסט די ענד אוו די מענטש, די די סירקל, די אייבערשטער האט געמאכט געמאכט די וועלט, און ס'הייסט ס'גייט זיין 10,000 דורות, כ'ווייס וויפיל דורות, כ'ווייס נישט, הונדרעט דורות, וואטעווער די אמאונט פון דורות ס'דארף זיין, יעדע מענטשן, און ס'גייט זיך ענדיגן עט סאם פוינט, מען ווייסט נישט ווען, אבער זעט אויס אז ס'איז שוין קבוע מראש. האמא סעיפיען, נעקסט לעוועל. ניין, דאס זאגסטו, ער זאגט אסאך א פשוטערע זאך. איך ווייס פון האמא סעיפיען. ער זאגט אז די אייבערשטער האט א פיקסד אמאונט פון מענטשן וואס ס'דארף זיין, נישט נאר א אמאונט פון צייט. זעט אויס אויב ס'גייט נישט זיין גענוג מענטשן גייט עס נעמען לענגער, איך ווייס נישט. גייט תחיית המתים. דען, עפטער דעט, מאחד ביניהם לבין גופותיהם, גייט ברענגט ער צוריק די גופים מיט די נשמות און ער געבט זיי שכר, דאס איז תחיית המתים. סאו די עיקר שכר לויט אים איז ביי תחיית המתים. דאס משיח איז א פערסאנעל זאך פאר די אידן דארף מען משיח און אזוי ווייטער, אבער די עיקר. ווייטער שטארבט מען און מען לעבט, אזוי ווייט קומט אויס. ער איז מסביר פארוואס וואס איז פשט פון די הפרדה אז א טעמפארערי הפרדה? יא, ס'איז וויערד, ס'איז וויערד, ס'איז עפעס אזא סטארעדזש, ניין עס מאכט נישט קיין סענס, לויט אים אזוי קומט אויס, מען דארף קוקן אין די שפעטערדיגע מאמרים, אזוי קומט אויס, אזוי זאגן די מפרשים, עס מאכט נישט קיין סענס, ער רעדט וועגן גלגולים, ער איז זייער קעגן גלגולים בפירוש. יא יא. און אביסל שפעטער, אבער ער האלט אז, יא יא, דאס איז די שיטה, הי העז א קלעיר שיטה, סי, הי העז א קלעיר שיטה, ס'איז נישט דא קיין, מ'דארף נישט קנייטשן מיט די שטערן צו זיין, ס'שטימט, צו ס'איז אמת אדער נישט איז נאך א שאלה, אבער ס'שטימט. מ'האלט עס אפפרעגן, קודם נאר לערנען וואס ס'שטייט. חס ושלום, אויף די מענטשן, און דער רבי פון אלע אידן. זיכער איז געווען מענטשן זענען קעגן, זאל מען זיך טוהן, ער איז דערפאר. יעדע זאך איז דא זאכן וואס זענען קעגן, קודם לערנען וואס ס'שטייט. געווען א זייער מוצלח, כ'מיין געווען דער ראש ישיבה פון די ישיבה דארט אין גאון. קיצור, ער גייט מתנגדים אויך, אבער איך ווייס נישט אויב ספעציפיש אויף די זאכן. היינט איז אפגעפרעגט, מ'נעמט דיך שוין ווי אים. אקעי, אבער קודם דארף מען לערנען, איך ווייס נישט, אננעמען. כ'ווייס נישט, אבער זיכער נישט אלס מענטש, קודם מ'לערנט נישט, ווער ס'לערנט, דאס קען זיין, אבער קודם דארף מען לערנען, זען צו זיין, אפשר, אפשר, באט קודם דארף מען לערנען. קיצור, און ענד סאו דיס איז היז טעארי, אקארדינג טו הים, צווישן שטארבן און תחיית המתים איז סאם וויערד נאטינג סיטואשען, אלזא ווייל דו גייסט צוריק, דו כאפסט אז ער איז בעצם זייער טשענדזשד, איך האב ווי מסביר געווען, ער איז ניין, ער איז מער ווייניגער, איך האב געזען איינער מפרש דא איז מסביר, ער שטימט זייער גוט מיט די נארמאלע אידישע וועג פון טראכטן, עגעין טו גאו בעק. ס'איז טאקע פאני וואס געשעט מיט נשמות און וואס טאנצן זיי ארום, אפשר האבן זיי עפעס קוגל צו עסן דארט ביז דערווייל, ביי א שמארגעסבארד צו עסן ביז, ניין טאקע ער זאגט עפעס אזעלכע זאכן, עפעס א שמארגעסבארד איז דא, נישט א שמארגעסבארד, איך זאג א משל. עפעס מוז זיין, עפעס מוז זיין, יא, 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 עפעס א פארק, איך ווייס, אזוי מיין איך, יא, מ'דארף קוקן, אפשר איז דא עפעס אזא סארט זאך. דאס איז גן עדן. נאו, גן עדן, איי דאנט נאו וואט, איף הי קאלס איט גן עדן. דאס איז עולם הנשמות, דאס איז נאט גן עדן, סי, אונז זענען זייער קאנפיוזד, אונז האבן אזויפיל ווערטער וואס מיינען אנדערע זאכן, גן עדן איז איין זאך, יעדע זאך איז א צווייטע זאך. אה, ער גייט רעדן, ער גייט עס מסביר זיין אויף שפעטער, ער זאגט אז ער האט א, ער האט עקטשעלי, ער האט עקטשעלי א טעארי וועגן דעם, זעסט, ער איז זייער נישט פלעטאניק, דאס איז וואס איך וויל זאגן, ער איז זייער, זייער, ער האט טאקע, ער איז טאקע, אזוי געזאגט, ער איז טאקע א גרויסער פילאזאף, ס'דא זאכן וואס ער זאגט מ'דארף דוחה זיין וואס איז פשוט'ע פשט, מפרש זיין שלא כפשוטו ווייל ס'שטימט אויף שכל, אבער למעשה, ער האט א זייער א פשוטע מהלך וועגן די נשמה, רעלאטיוולי, און אז ער גייט שפעטער, ער גייט שפעטער זאגן, ער וועט אנקומען צו פעיזש טרי, איך ווייס ווי, וועסטו זען, ער זאגט זייער קלאר אז נשמה אן א גוף קען גארנישט טון, קען נישט אפילו טראכטן, איך מיין אז נישט. נשמה קען נאר, נשמה איז וויכטיג אבער זי קען גארנישט טון אן א גוף. קען זיך אויך נישט אנפאנגען, דאס איז אלזא טרו, באט דעטס, באט נאכדעם בלייבט עס, אבער זי קען נישט טון גארנישט, ס'איז עפעס אזוי ממש, ס'איז אזוי ווי פערעלייזד, עפעס אזוי גארנישט, גארנישט. ווי הויעך קען עס זיין אז עס דארף דעם גוף? ער האלט גראדע ס'איז זייער הויעך, אבער ס'דארף צו טון דארף עס דארף א גוף, זאל איך טון, אזוי האלט ער, איך קען מ'דארף טראכטן וועגן דעם, ס'איז זייער א, ס'איז דא אסאך מענטשן וואס האלטן אז זיין שיטה איז זייער פאני, ביסט נישט די ערשטע, אבער איטס סארט אוו סימפל, קודם דארף מען פארשטיין עפעס א עפעס א פשוט'ע מהלך. ניין, ער רעדט נישט וועגן גיהנום, גיהנום, אפשר רעדט ער וועגן דעם שפעטער, מ'דארף קוקן. אבער תחיית המתים איז די עיקר שכר ועונש לויט אים, ס'הייסט א נשמה מיט א גוף, אפשר איז דא אינצווישן גיהנום, מ'גייט נישט יעצט אריין, אבער דעטס אנלי פאר די נשמה. ניין ס'קען זיין, איך מיין אז ער האט יא עפעס א מהלך אין דעם, כ'דענק אבער נישט. אבער די עיקר די עיקר שכר, ווייל אזוי ווי געזאגט, אזוי ווי ער האלט אזוי ווי חכמים האבן געהאלטן, א מענטש איז א גוף א נשמה, חכמים האבן דאך די משל מיט די חיגר מיט די סומא געדענקן יא? קען נישט, יא קענסט די מעשה? ס'איז א גמרא, איך געדענק אויך נישט ווי. ס'דא א גמרא וואס זאגט אז ס'איז געווען א א חיגר, א הינקעדיגע מיט א בלינדע, און מ'האט זיי איינע און די און די הינקעדיגע האבן זיי ביידע געוואלט גנב'נען א א שטיקל פרוכט פון די בוים, יא, און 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 וואס וויאזוי גייט עס נו, די די בלינדע קען דאך נישט זען ווי די פרוכט איז, די הינקעדיגע קען דאך נישט גיין, סאו וואס האט ער געטון, איז די הינק די איז די די הינקעדיגע געזעצן אויפן אויפן בלינדע און ער האט געזאגט גיי דא דא, און זיי האבן געכאפט און ביידע געפרעסן די ותקח מן העץ ותאכל. און און פרעגט קומען צום מלך אדער וואטעווער צום צום דזשאדזש און זאגט נו וועם גייט מען מעניש זיין זאג איך איך האב גארנישט געטון איך קען דאך אפילו נישט גיין איך האב גארנישט געטון איך קען נישט אפילו זען דו ווייסט וואס מ'וועט ענק ביידע צוריק ארויף לייגן אזוי גג על גג אזוי וועט מען מעניש זאגט די גמרא אזא נשמה מיט א גוף נשמה זאגט איך קען נישט זינדיגן איך בין נאר גוט גוף זאגט איך איך קען גארנישט טון אן נשמה ווייסט וואס ענק ביידע צוזאמלייגן דאס הייסט תחיית המתים ענק ביידע צוזאמלייגן מ'וועט מעניש זיין דאס פאסט די גמרא רעדט וועגן תחיית המתים און דאס זאגט ער אויך א גוף קען א גוף נשמה איז זייער זייער וואויל און זייער גוט אבער ס'קען גארנישט טון אן א גוף, א גוף איז זייער וואויל און א גוף נישט, עס איז גארנישט. נשמה ווערט געבוירן אין די גוף, להבדיל ווען איר זאלט ווען וועלן זאגן עפעס א יונגעל אין חדר האט דיך געטשעפעט יא, וועט זאגן טרעפסט אים ווייסט אונז גיימער ביידע צוריק ווערן יונגלעך און איך וועל דיך צוריק טון, ס'פאסט זיך אפילו נישט ארויסצוזאגן. אויב די נשמה ווערט געבוירן אין די גוף. נאו, ס'איז לכתחילה דאס, איט דאזענט גראו אוט אוו איט, איטס לכתחילה, אגעין א פערסאן איז נאט א נשמה אר א גוף, איטס באוט. די צירוף וואס הייסט גוף ונשמה, דאס הייסט הנקרא אדם, ויקרא שמו אדם, כ'מיין דאס הייסט א מענטש. פארדעם איז א אינגרידיענט, ביידע זענען ביידע אינגרידיענטס, איטס לייק איטס לייק א קוגל, ווען מאכסטו א קוגל מיט פון קארטאפל מיט אייער, זאגסטו וועלכע ווילסטו, די קארטאפל אדער די אייער, איך וויל א קוגל, וואס איז געמאכט פון קארטאפל מיט אייער. איטס גאו בעק, וואן קען בי קארטאפל, וואן קען בי אייער, דאך נישט קיין גוף נישט קיין תכלית. סעים טינג, א מענטש איז א קוגל פון א גוף און א נשמה, דארף האבן ביידע. א מענטש שטארבט, צוטיילט די קוגל. איז נישט קיין וועג, מ'דארף זיי צוריק ברענגען, מאכן צוריק א גוטן קוגל, נאכדעם קען מען האבן שכר ועונש און אזוי ווייטער. די ריעל שכר ועונש גאנא בי דעט, אפשר אינצווישן איז דא קליינע שכר ועונש, שמארגעסבארד לעוועל, דאס ווייס איך נישט פונקטליך, ניין ער רעדט וועגן דעם, איך געדענק נישט פונקטליך וואס זיין, אבער די עיקר מהלך איז אזוי. און ס'איז טאקע אביסל פאני אז אינצווישן ווארט מען אזוי, איך ווייס נישט ממש סטארעדזש, אבער מ'ווארט, מ'שטייט ביים שמארגעסבארד. רייט. מ'קען נישט אנדערש מיינען. רייט. דעטס די חזל טיערי, ווייל דעמאלטס איז ער איז ער חל. שטעל דיך פאר, באלד וועמיר זעהן. שטעל דיך פאר א פיש עפט אויף עפט אויף א אנדערע פיש. נאר אפשר אפשר איז דא א בעסערע מהלך פון דעם, מ'דארף קוקן. וועט מען דיך עס צוריק גיין אין די פיש גוף און מ'וועט דיך מיינען, איך ווייס נישט וואס ער רעדט, ס'מוז זיין די נשמה דארטן צו פארשטיין. איך האב נישט געלערנט קלאר די אלע לעצטע דריי מאמרים וואס ער איז מסביר דאס בעסער, מ'דארף אריינקוקן. מ'דארף קוקן קלארער וואס ער וויאזוי ער איז מסביר, אבער דאס איז בערך. דו נעמסט ארויס די מחשבה פון א מענטש. מאמר ח' א טשיקן קען נישט זאגן פאר א אנדערע טשיקן, דו וועסט צוריק קומען אויף די וועלט מ'וועט דיך מעניש זיין. יא? נבוכדנצר וועט נאך איין טאג כאפן. וואס רעדסטו? איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. דער טשיקן זאגט פאר די אנדערע טשיקן, איין טאג, לאמיר זאגן איין טשיקן הייסט נבוכדנצר, און ער רעדט צו די אנדערע טשיקן, דו נבוכדנצר טשיקן, דו האסט מיך געשלאגן מיינע קינדער, איין טאג וועסטו שטארבן, מ'וועט דיך צוריק ברענגען אויף די וועלט, מ'וועט דיך מעניש זיין. איך האב נישט קיין אהנונג ווי אזוי, דער טשיקן קערט נישט. ער מוז האבן מחשבה צו אפילו קענען טראכטן אז דאס איז ווען די מחשבה גייט העכער האט ער ווייטער נישט. ער רעדט וועגן דעם באריכות על כל פנים. נאכאמאל דארף מען נישט תחיית המתים. ס'איז געווען איינער פון די מענטשן וואס האט געזאגט אז לויט די רמב"ם איז תחיית המתים א משל פאר דאס אז די נשמה בלייבט לעבן און די גוף נישט. די רמב"ם האט עס מכחיש געווען, ער זאגט ער מיינט נישט דאס, סאו די רמב"ם אליינס זאגט אז ער מיינט נישט דאס, אביסל שווער, אבער אזוי זאגט, אזוי איז געווען מענטשן וואס האבן פארשטאנען. עס ווערן אפילו נאכדעם וואס ער האט מכחיש געווען מענטשן האבן געזאגט אה דו מיינסט דאך אלס. דו ווילסט נאר נישט זאגן, שוין, אז ער וויל נישט זאגן גיי איך אויך נישט זאגן. על כל פנים ער איז מסביר באריכות ביי די וועי וויאזוי עס ארבעט די עולם הבא, מען עסט למעשה נישט, עס איז גאנץ בעסער געסער, אקעי, על כל פנים ער איז מאריך באריכות וועגן דעם. ער האט זייער א אינטערעסאנטע וועג פון, מען דארף אנקומען צו דעם מער בפירוט זיין וועג צו פארשטיין די זאכן, אבער. על כל פנים, שוין, און דערפאר זאגט ער, שוין, עד כאן, עד כאן די מעשה פון די נשמה מיט די גוף, באופן קצר. נאכדעם זאגט ער, מילא, אונז האבן געהאט נביאים וואס האבן דאס געזאגט, אונז האבן נביאים זענען זיי מקבל און געמאכט מופתים, און ער האט מסביר געווען אמאל אין עפעס א אנדערע מאמר ווי אזוי מופתים ארבעטן. על כל פנים, מילא קיבלנו במהרה, במהרה מיינט ער צו זאגן פשוט אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ווייל דאס קען מען מקבל זיין שלעכט, ער זאגט דיך שנעל, ער זאגט דיך גלייבסטו, זייער גוט, פארוואס האסטו א ריזן אים צו טראסטן און אזוי ווייטער, טראסט אים, יעצט דארף מען חוקר זיין. בדרך העיון, אזוי ווי אזוי ווי אונז האבן געלערנט פריער. נישט צו ס'מאכט סענס, אז ס'מאכט סענס, דעטס היז וועי אוו סעיאינג איט. ווייל ער ווייסט דאך אז ס'איז אמת, מ'דארף נאר וויסן אז ס'שטימט. מיר האבן שוין גערעדט באריכות ווי ס'ארבעט די צוויי זאכן. על כל פנים, איז שוין, יעצט זאגט ער, איך גיי מוזן סטאפן דא בערך, אבער ער זאגט, ממילא דארף מען וויסן וואס דאס איז א נפש, מה עצמות הנפש מהי. און ער זאגט אזוי, זייער אינטערעסאנט וואס ער זאגט, ער זאגט איך. מענטשן זענען מורא'דיג צוקריגט וועגן דעם, מה שמטריד הלבבות, ס'איז קאנפיוזד, איינע פון די זאכן וואס ער האט גערעדט אין די הקדמה אויך צו קאנפיוזט מענטשן, ס'איז דא זייער אסאך שיטות אויף איין זאך, און נישט סתם א קאנפיוזן, ווייל ס'מיינט טאקע אז ס'איז נישט קלאר. מיר האבן גערעדט וועגן דעם אמאל אויך ביי יענע שיעורים באריכות, אז זאכן וואס זענען פשוט איז נישטא קיין מחלוקת, יא? נאר זאכן וואס זענען צומישט, נאר זאכן וואס קיינער ווייסט נישט עכט איז דא א מחלוקת, אדער ער ווייסט, ער מיינט אז ער ווייסט, ער זאגט ווערטער וואס ער ווייסט אליין נישט וואס זיי מיינען, דעמאלטס קען זיין א מחלוקת, א זאך יעדער איינער איז מודה אז איינס און איינס איז צוויי און אזעלכע פשוטע זאכן. עס קען זיין ס'דא עפעס א משוגענער וואס זאגט אז איינס און איינס איז 22, בסדר, איז דאך נישט קיין נארמאלער מענטש. אבער נארמאלע מענטשן זענען מסכים. און אויב מ'זעט אז ס'דא טויזנט שיטות, איז דאך פשט אז ס'איז טאקע א שווערע זאך. און דו זאגסט אז דו האסט איין שיטה וואס איז די ריכטיגסטע, אקעי, מעגסט נאך אלץ געדענקען אז ס'איז נישט די פשוט'סטע זאך, ס'איז נאך אלץ שווער. און ער זאגט בפירוש וועגן דעם ברענגט ער די אלע שיטות. און און שפעטער זאגט ער דאס אביסל שפעטער. און ער זאגט אז דא, ער זאגט ער גייט נישט ברענגען אלע שיטות, נאר זיבן. פלאס 11, 11 האט ער שוין געזאגט, זייער אינטערעסאנט איך וויל נאר ענדיגן מיט די נקודה, 11 שיטות האט ער שוין געזאגט, נאכדעם איז דא נאך זיבן וואס ער האט געזאגט, און ער האט געקאפיט די ליסט פון ערגעץ זעט אויס, אזוי זאגן די מפרשים, און נאכדעם גייט אנקומען די זיבעטע שיטה וואס דאס איז די אמת'דיגע שיטה וואס דאס איז זיין שיטה, און ער גייט זאגן אויך אז ס'שטייט אין פסוק, אבער ווי פונקטליך עס שטייט אין די פסוק, אויך עס שטייט אין אזעלכע דיוקים, און דאס איז די מהלך. על כל פנים די ערשטע פיר שיטות, איך וויל נאר זאגן די נקודה, די ערשטע און נאר ענדיגן מיט דאס, דא די ערשטע פיר נקודות זאגט ער זענען די זענען אליינס די ערשטע פיר שיטות אדער די צווייטע פיר שיטות וואס ער האט גערעדט פון די ערשטע מאמר וועגן בריאת העולם. דאס הייסט, דארפסט דאך פארשטיין, דאס איז גייט צו איינע פון די זאכן וואס איך האב געשריבן אין מיין ערשטע sheet. כדי צו רעדן וואס א נשמה איז דארף מען דאך וויסן וואס אלעס איז. רייט? עט ליעסט אז לאנג ביי די וועי איווען איף נישט, למשל אויב א נשמה איז א נברא עט ליעסט, אז אויב איך האב א כלל, דאס הייסט א דזשענעראל מהלך אדער אנטאלאדזשי אדער פילאזאפיע וואס זאגט מיך וואסארא סארט זאכן זענען דא אין די עולם הנברא, אדער בכלל אין די וועלט, נברא איז אביסל קאמפליצירט ווייל איינע פון די שיטות איז נישט נברא, דעמאלטס דעמאלטס קען זיין נישט אויב ס'איז נישטא אזא זאך, קען דאך נישט זיין למשל אויב איינער זאגט אויב איינער זאגט אז ס'איז נאר דא ס'איז נאר דא במציאות פיזישע זאכן, מאטעריאל זאכן, פיזיקעל טינגס. זאכן וואס מ'קען מעסטן און וואס מ'קען טאטשן אדער וואס האבן א א נעמען אויף פלאץ און אזוי ווייטער. מעגנעטיק אפילו אבער ס'נעמט עפעס. וואטעווער. איך גיי נישט אריין. יא, דעמאלטס לויט אים. אר טינגס דעט פיזיקס בעליווס אין, לויט דעם קען מוז א נשמה זיין א פיזיקעל זאך, רייט? קאוז אדערווייז איט דאזענט עקזיסט. און ביי די וועי דערס אלסא איווען גאד נידס טו בי א פיזיקעל טינג, איף יו בעליוו אין גאד און יור א פיזיקעליסט, דען גאד אלסא האס טו, אר יו מעיק א יוצא מן הכלל, אלעס חוץ פון גאט איז דאס. מ'דארף מחליט זיין, די זאכן זענען בעצם יסודות וואס זענען קודם פאר פאר מען רעדט פון פרטיות'דיגע זאכן דארף מען דאך וויסן, אז מען דארף נישט פארדעם, באט סאמטיימס יו גאו בעקווארדס, באט איטס דזשאסט לאדזשיקלי, אויב די אויב איז נאר דא אין די וועלט פיזישע זאכן איז א נשמה אויך א פיזישע זאך אזוי ווי מוז זיין, קאוז אדערווייז איט דאזענט עקזיסט, אר איט דאזענט עקזיסט, כ'מיין, די זעלבע זאך, עס איז געווען טאקע אזעלכע שיטות, עס איז געווען מענטשן, פילאזאפן וואס האבן געזאגט אז גאט מוז זיין א פיזישע זאך, ווייל נישט עקזיסט ער נישט, ווייל ס'איז נאר דא פיזישע זאכן, מאכט נישט קיין סענס זאל זיין זאכן וואס זענען נישט דא, סא, וויאזוי קען זיין גאט א פיזישע זאך? קען זיין, אלס קען זיין. כ'מיין, נאכאמאל, איף, עקזעקטלי, באט איף, נאכאמאל, איף א נשמה דיפענדס, איף דער'ס נאו נאן פיזיקל טינגס, א נשמה איז אלסא א פיזיקל טינג, און איף נאט, סאו דיס איז דזשאסט א בעיסיק, כ'זאג נאר א משל פון א בעיסיק זאך, אדער מ'קען רעדן וויאזוי מ'קען וויסן, רייט, וויאזוי קען אונז וויסן פון זאכן, אויב אונז קען נאר וויסן, לאמיר זאגן עס איז יא דא נישט פיזישע זאכן אבער אונז קען נישט וויסן פון זיי, איז ווייטער, אויב אונז ווייסט פון נשמה מוז זיין אז ס'איז אזוי ווייטער. אלל דיס, אלל דיס. ער גלייבט נישט אין גאט, וואס הייסט דו גלייבסט אויך נישט אז ער איז עפעס א חפץ, איך זאג איך גלייב נישט ער עקזיסט, ער עקזיסט נישט. בסדר, דאס דאס איז נאך, דאס איז שוין, דאס איז, אגעין, דיס העז טו דו וויט וואט קיינד אוו טינגס עקזיסט אין די מאר בראדער סענס, רייט? אר. אקעי, שוין, איך קען נישט, יא, אונז זענען געגאנגען צו ווייט, צו טיף. נא, פיזיקס מיינט, דאס איז דאך א גופא איינע פון די שאלות, צו פיזיקס מיינט עקזיסט. יעצט, על כל פנים, ממילא זאגט ער, איך וויל נאר זאגן וואס איך זע, ער זאגט דאס בפירוש. ער זאגט אז ממילא, זאגט ער, אויב, אויב, אויב ס'איז דא א פיר שיטות פון די נשמה, איך פארשטיי נישט די פערדע וואס ער ברענגט, אבער די ערשטע דריי האב איך פארשטאנען, איך פארשטיי די שייכות, אז דאס איז בעצם, איז, די מפרשים האבן געזאגט, איינער וואס איך האב געזען האט גערעדט וועגן דעם, זאגט אז דאס איז אפילו נישט ער האט גענומען די ליסט וואס ער פון די זיבן שיטות האט ער גענומען פון עפעס א פריערדיגע ספר, אבער די פיר שיטות שטייט נישט אין יענע ספר, די פיר שיטות אליינס געטראכט, אויב די גאנצע וועלט איז געמאכט פון די זאכן, איז מסתמא א נשמה אויך געמאכט אין די זעלבע וועג, רייט? סאו ער ברענגט פיר שיטות און זאגט די אלע שיטות, וויבאלד כ'האב שוין אפגעפרעגט יענע שיטות וואס כ'האב גערעדט אז ס'נישט דא אזא זאך בכלל אין דער וועלט, ס'מאכט נישט קיין סענס בעצם, אז אוודאי נשמה קען נישט זיין פארט פון דעם, די פיר שיטות זענען שיטות וואס ער רופט שיטות הרוחניות, ושיטת שהדברים מעצמות הבורא, שיטת שממנו מדבר אחר, ושיטת בעלי השניות. בקיצור גדול, רוחניות מיינט אז ס'איז טאקע דא די גוף, זאכן וואס זענען באדיס זענען באשאפן געווארן, אבער עס איז דא רוחניות'דיגע זאכן וואס זענען אייביג געווען, וואס זענען קדמון. פונקטליך וועמענס שיטה דאס איז ווייס איך נישט קלאר אויף די מינוט. און על כל פנים אנדערע ווערטער איז דא מער ווי איין זאך וואס איז אלעמאל געווען. עס איז דא גאט און עס איז דא די רוחניות וואס ער רופט רוחניות. די וועי הי דיסקרייבס די שיטה איז א ליטל פאני סאו איך גיי נישט יעצט אריין. וואס? ווער? שבת? נישט נשמות באט רוחניות'דיגע זאכן, הי קאלס איט רוחניות, איי דאנט נאו וואט איי נאו ער לייגט אראפ עפעס א מיזוג פון פלעטא מיט דעמאקריטוס וואטעווער סאם וויערד שיט איך ווייס נישט פונקטליך אבער על כל פנים די פוינט איז דעט דערס מאר דער מאר טינגס דערס ווייל זיי האבן געהאט א קשיא ווי איז געקומען די וועלט איך רעד דאך אלץ פון די שאלה פון יש מאין איז געווען איינער וואס האט געזאגט אז טאקע די וועלט אזוי ווי ס'איז אז א באדי איז טאקע געווען געווארן אין א סערטען צייט, אבער ס'איז געקומען פון עפעס וואס איז נישט א באדי יענץ איז אייביג געווען, שוין, אין אנדערע ווערטער ס'איז געווען צוויי זאכן אייביג, גאט מיט יענע זאכן, אדער יענע צוואנציג זאכן וואטעווער דעי אר, און ער האט שוין אפגעפרעגט דאס אין די פריערדיגע מאמר, איך געדענק נישט וויאזוי וואס זענען פונקטליך זיינע אפגעפרעגטעכץ, ממילא קען זיין, ניין איך ווייס נישט מה כוחי לי, איך מיין דעטס דזשאסט א ווארד דעט יו רעד סאמווער. שוין, ניין אבער דאס איז נישט געווען אייביג, אויב ס'איז געווען אייביג איז חזר הדין. אויב ס'איז געווען אייביג דעמאלטס רעדט ער פון דאס. עניטינג, יא דאס איז די פוינט פון דעם דא. אויב ס'איז געווען, ווייל נישט, פרעגט מיך דערווייל די זעלבע קשיא. אז וויאזוי קען זיין גארנישט פון עפעס פון גארנישט. ממילא, ער האט שוין אפגעפרעגט די שיטה דארט, איך געדענק נישט אויף די מינוט בעל פה די אפפרעגאכץ. ממילא איז אויב מ'קען זאגן למשל א נשמה איז דאס, למשל א נשמה איז, איינער קען זאגן א נשמה איז אייביג געווען. וויאזוי קען זיין אייביג געזיין? עס איז אייביג געווען זאכן, נישט גשמיות'דיגע זאכן, רוחניות'דיגע זאכן, וואטעווער. ס'איז אייביג געווען, אויב אויב ס'נישט דא גארנישט איז אייביג געווען, איז א נשמה אויך נישט אייביג געווען, סאו פטור פון רעדן פון די פראבלעם. נאכדעם געווען נאך א שיטה וואס האבן געהאט די זעלבע קשיא, וויאזוי קען זיין גארנישט עפעס פון גארנישט, מ'זאגט אז נישט פון גארנישט, פון גאט. גאט האט גענומען פארט פון זיך און געמאכט די וועלט. דאס איז שיטת ההאצלה. על כל פנים, איז דא אזא שיטה, און ער רב סעדיה גאון איז זייער זייער נישט העפי מיט די שיטה, פאר פארשידענע ריזענס, ממילא קען אויך נישט זיין די נשמה א שטיקל פון גאט. סאו דיס איז ווערי סימפל, ער האלט נישט פון די חלק אלוקי ממעל טעאריע. נישט לכאורה, בפשטות, מ'קען אלץ פארענטפערן ווייל אפשר די קשיא וואס ער זאגט מיינט א געוויסע פרט וואס איז נישט אן אנדערע מהלך און אזוי ווייטער. אה, נאכדעם איז דא א שיטה וואס איז א דריטע וועג, יא עקזעקטלי, אביסל פון עצמות הבורא, און דאס איז א שיטה פון א שילוב אוו וואן ענד טו בעיסיקלי, נאמבער טרי איז דזשאסט וואן ענד טו טוגעדער. דעטס וואט איי אנדערסטענד. נאו ממנו פראם גאד, און דבר אחר פראם אנאדער טינג. סאו די ווארלד איז גאד פלאס סאם אוו, יא עקזעקטלי, סאם אוו דיס אדער טינגס. נאו, נאן אוו דיס טינגס אר ספינאזע. מעיבי די סעקאנד וואן באט אין א דיפרענט וועי. נאו. על כל פנים, אפשר יא. אפשר די צווייטע. אבער דאס איז די דריטע איז זיכער נישט. די דריטע איז אז ס'דא נאך צוויי זאכן. ביידע סיי די ערשטע און צווייטע. סיי די דריטע. די פערדע שיטה אז ס'דא צוויי גאטן. איינס האט געמאכט דאס און איינס האט געמאכט יענץ. איי דאנט נאו וואט די די דיס טרי שיטות איי אנדערסטענד אבאוט די נשמה רייט. אדער די נשמה איז איינע פון די רוחניות'דיגע זאכן. אדער די נשמה איז א פארט פון גאט. אדער די נשמה איז. ביידע, רייט? אביסל רוחניות אביסל פארט פון גאט, איי דאנט נאו עקזעקטלי וואט די פוינט אוו דעט וואוד בי. און די פארט וואן איז דעט דערס טו גאדס און וואן גאד, דעט די שיטה אווער דעיר סעד, איך האב געברענגט פון אונטן די נוסח, די אייבערשטער האט געמאכט פון זיך אליינס די נשמות און די גוף פון, אה, סאו די, אין אדער ווארדס דיס איז א אינטערעסטינג שיטה וויטש סעיז, וויטש סעיז טרי, נאו, טרי, די טוירד שיטה, וויטש די טוירד שיטה דזשאסט מאכט א חילוק פון די נשמה מיט די גוף, רייט? ממני די נשמה מדבר אחר די גוף. רייט? אזוי קומט אויס. און בקיצור, סינס הי דאזענט האלד אוו עני אוו די שיטות, דען איז פטור פראם טאלקינג אבאוט איט, סאו הי העז טו טאלק אבאוט שיטות דעט שטימען יא לויט זיין דזשענעראל מהלך פון וואס די וועלט איז, אבער בפרטות דארף מען רעדן שוין, אם ירצה השם. עט ליסט נאו יו סי האו מאטש פאן הי העד וויט אלל דיס שיטות און סטאף. ס'לעבעדיג. וואס? וואס? דאס איז די שניות, כ'האב יעצט געזאגט. צוויי געטער, נאט צוויי געטער, איך ווייס נישט פארוואס ער רופט עס שניות. לויט וואס איך האב געברענגט דא, איך האב גענוצט זיין לשון וואס איך האב געברענגט פון מאמר א', איז אז ניין, והשיטה החמישית, שני עושים קדמונים, סארי. סאו רביעית, ניין, סאו די, סארי, איך בין קאנפיוזד. די פיפטע, איך האב נישט קיין אהנונג. ס'מאכט ס'העלפט נישט גארנישט. ניין. ער רעדט וועגן דעם דא. ס'העלפט נישט גארנישט טאקע. טאקע וועגן דעם איז א סטופיד שיטה. איך ווייס נישט. ניין, עפעס, עפעס זאגט, לאמיר זען. די פיפטע שיטה, שיטת מי שאמר שיש שני עושים קדמונים. ס'איז דא עפעס א מהלך ווייל זיי זאגן אז ס'איז דא זיי דא טוב און רע אין די וועלט און וויבאלד אז עס מאכט נישט קיין סענס איין זאך זאל מאכן ביידע ממילא דארף עס זיין צוויי דעטס בעסיקלי די מהלך. און וואטס איט גאט טו דו וויט די גוף און די נשמה? סאו ס'דא גאטס טו טוב ס'דא גאטס טו רע? יא יא דעטס די ריזענינג פאר דעט שיטה. יעצט וואס איז די וואס האט עס מיט די נשמה אין די שטיקל ווייס איך נישט. די גוף איז די שלעכטע די נשמה די גוטע. יא איי טינק סאו דעטס וואן גאד מעיד די נשמה וואן גאד מעיד די גוף. קען זיין. איז מאריך זיי איז מאריך מיט די. שלעכט אויף די וועלט. יא, דעטס א תירוץ פאר היז קשיא, די פשוט'סטע תירוץ. איך מיין, איך מיין, וועמענס אויף מיין קשיא? ניין. אקארדינג טו די, דעטס זאראאסטריעניזם. נאר אבער ער פרעגט עס אפ, ער זאגט אז עס מאכט נישט קיין סענס. נאכן דא זען. די לעצטע שיטה נו נו פאר דעם פאר דעם דאס איז דאך קשיות אויף די אינקאנשעס און כח. ממש קינדערישע וועג, צוויי גאטן ממש קינדערישע וועג פון רעדן. פארוואס נישט? ס'איז גארנישט געזאגט, ס'איז פאעטרי. פארוואס? צוויי גאטן וואטס די פראבלעם? צוויי קאנטראקטערס. ווער האט געמאכט ווער איינער האט געמאכט ווער האט געמאכט וואקסן די בוים? צוויי קאנטראקטערס. ניין ניין די בוים האט געמאכט איינע און די בלעטלעך א צווייטע. איטס טאקע וויערד דעטס די פראבלעם באט ער רעדט וועגן דעם באריכות איך זעה נישט אבער וואס ער איך זעה נישט אז ער ברענגט עפעס וואס זיי זאגן וועגן די נשמות איי דאנט אנדערסטענד וואט הי מינס וואס וואס העלפט דאס די נשמה צוויי מענטשן אזוי ווי ער זאגט נשמה יא איך כאפ נישט וואס וואס מאי נפקא מינה די אנדערע דריי האב איך פארשטאנען אבער דאס פארשטיי איך נישט. איך האב א שטיקל מהלך אויף נשמה. אקעי איי דאנט נאו. נשמה איז די ער איז זייער שטארק מאריך וועגן דעם דא. נשמה איז די אביליטי צו טראכט אירעשענלי. אקעי דאס איז שוין למעלה מטעם ודעת וואס דו זאגסט. איך ווייס נישט איך האב מורא אז ס'איז אירעשענעל. מיין נשמה רעדט. אקעי מ'גייט גיין אהיים.